Já, verið velkomin aftur nú í það sem að mun vera the season finale af seríu 2 ágúst. Jú, þetta seinasti, hvað segir, mótaröðin eða eitthvað sem við kallum það. Þetta náttúrulega eitt mót í kvöld af seinasta núna fyrir sumarfrí. Og hvað, við byrjum aftur núna eftir ágúst, cirka, í einhverju svona smá fyllir sem byrja deildin alvöru. Já, undir nú svona, ég segi ekki nýju nafni, en Game TV Official og þið eru sennilega að horfa á Twitchið, Game TV. Það er út af því að þetta samstarf var komið í ljós fyrir ekkert svo lengur síðan. En það verður svona meira official, þetta verður deild og svo verða 2 mót sem að verða svona loka qualifierin. Ég man ekki líka að tala nákvæmlega það núna, þegar betur yfir það eftir þetta. Ég þóra ekki alveg að tala hvernig það virkar með qualifierin, en deildin segir svolítið svona allt það. Út af því að þú ert að spila vel í henni líka til þess að komast áfram. Og svo verður official mót þarna einhvern tímann í desember. En stuttæfingamót, það verður næsta mótið, það verður sem sagt 17. ágúst og svo byrja deildin í lok ágúst, byrjun septembers einhvern tímann. En þetta síðasta mótið í kvöld, það eru breytingar í kvöld, ágúst. Ég sendi þér eina breytinguna, hún komur óvart. Það eru nokkur svona liðsbreytingar í gangi og Demantur er farin hérna frá Next Level Gaming og Arrow kemur inn, sem kemur úr 354 og Demantur er að fara í hvað? Fresh? Nei, Demantur er að fara í Omni. Já, þetta kom óvart sko. Yfir í Omni. Nú er ég að leita af nafninu hans hérna í lobbyinu. Hann allan Arrow komið með sinni einhversu Syntax og John CGR. Það er nýr leikmaður í Next Level Gaming Blue, það er Jotti. Ég held að hann hef ekki spilað með þeim maður. Og svo Arrow, já, hérna í Next Level Gaming Red. Þetta er áhugavert. Þetta er áhugavert. Og annað, liðið hana, hvað gerist? Gassmann 1 í liði. Það er ráðlega gangið þar. Gæti verið. Þetta er remake sínist mér sko. Eða ekki, já, kemur ljós. En það fixast þá bara. Já, þá bara það sem ég ætla að segja með, það var 1/10, síðan var það 1/9 og ég held að þú geti giskað á hvaða lið snafnið er núna. Það er vantilega 1/8. 1/8. 1/8 IQ. Já, þannig að þeir eru þannig séð að verða gáfaðari. Svo segja þeir allavega. Já, þú veist, ég meina bara stærðarlega séð. 1/8 er stærri bútur heldur en 1/10, þannig að þetta er að nálgast hægt og rólega í 1 IQ sko. Svo bara öllum þér. Bara þeir unnu náttúrulega hérna. Jú, ég meina það er ekki mikið til sko. Nei. Þeir unnu einn leikinn þar síðast og mér finnst ennþá svo skemmtilegt að horfa á þetta því að bara svona nafni á liðinu og eitthvað allt þetta er svo mikið svona comedy bara. Nei, þeir að hafa gaman, það er alveg hreinu haldi. Og veist líka bara team logoð þeirra, ég get ekki annað en sé fyrir mig bara 4 svona gæjar hlaupandi sko. Jæja, hvað segir? Það er Stuttrístast. Menn á vitlausu stað í lobby held ég að hafa verið kysið. Já, og mér svona sýndist öllu að menn voru eitthvað að flakka á millan í endan og eitthvað bara, mögulega bara eitthvað. Ég bara fíblaskapur held ég sko. Bara smá fíblaskapur, en sko. komum sér gang. Eru menn hérna ekki til að keppa þetta fyrir 100.000 krónur eða? Nei, það er ekki neitt peningur. Alveg rétt. Ekki svo mikill peningur allavega, en það eru verðlaun, það eru pítsuverðlaun og svo veit ég reyndar ekkert hvað planið verður í
haust, en það er líka kannski svolítið snemmt að bara segja og skipta sér á því, þar sem að við erum ekkert í mótastjórninni þannig að við vitum ekkert hvað er að kúka þarna í Game TV, en það verður eflaust eitthvað skemmtilegt og bara ég býstu að fáum að heyra meira af því þegar það kemur að því. Það verður eflaust þá bæði annarkvort inn á 354 community á Discord-drásinni eða íslenska PUBG-samfélaginu á Facebook. Mögulega geta að koma í gegnum Game TV þegar þeir auglýsa fyrstu skráningar fyrir deildina sem að verður væntanlega á undan, þannig að bara fylgist þið með öllu þessum þrem stöðum. Og skráning myndi byrja frekar snemma í sumar. Ég get alveg trúa því nefnilega, bara líka svona sjá vegna þess að ég get ekki beðið, ég er eiginlega búin, ég sagði það áður en við byrjum, ég er eiginlega svolítið spenntur fyrir að sjá þetta sem svona deild. Líka líka bara frá því við byrjum fyrsta mót og þangað sem við erum komin núna. Það er ekkert rosalega langur tími þannig séð, en við erum búin að sjá svo mörg lið bara steppa upp. Leikvöllurinn er almennt bara orðin jafnari, leikvöllurinn, segi ég. Sérst það er fleiri en 1, 2, 3, 5 lið sem að geta unnið. Og ég held að þetta sé bara þeman áfram og núna, og ég meina sjáum mannabreitingarnar í þessu móti núna, bara Arro sem var besti leikmaðurinn svona allavega KD og átti MVP mótsins. Já, var maður mótsins sem að þeir unnu líka einmitt. Þú veist, hann er núna komin yfir í Next Level Gaming. Nei, og ekki þeirra verðendanum. Nei, alls ekki, og nú er ég með vitlaust Býttu, er ég að rugla? Hvar er Arro? Nei, ég sá þau Arro er beint fyrir neðan Joddi, það er Syntex og John CGR. Þeir eru smá Þetta er vitlaust merkt inn á síðunni. Það gæti í alvörinu verið að Arro sé standinn. Hvað, það bara Demetur var rekinn og Ég bara veit það ekki. Hvað er sagan hana, sko? Halló. Það er nefnilega ekki eins inn í docsinu, Google docsinu hjá mér, sko. Við erum Við erum að spyrja út í þetta. Bjór að fá drama hérna, sko. Ég sendi, við stökkum inn á channela eftir. Við bara spurjaðu undir pressu, strákar, bara on gunpoint. Býðum bara þannig að þeir eru í slag og bara, herru strákar, við förum ekki fyrir við fáum svarið þessu. Svona versta tíma. Við störtum bara á vlog, á server, gruppuna, Við erum bara, þú veist, kamerakrúið á stríðsvellinum sem að bara bæði, þú veist, það bara virða okkur, sko. Við fáum bara að hlaupa á milli, sko. Við byrjum á stuttum. Við erum með Rauða krossin á okkur, við erum stikkfrí. Já. Við byrjum á mjög sunnarlegum hring frá vestur í austur. Og það er beint til Los Leones turnin. Efra svæðið. Við erum beint yfir Los Leones turninum. Jæja, þetta er alltaf skell á og einhvers konar mínúta cirka þegar við fyrir með flugvélum, þá fórum við að leggja á stað í þetta seinasta ferðalag fyrir sumarfrí. Og þetta er 1 af 6 möppum sem við spilum í kvöld og fyrsta mappi er Miramar og annað Miramar. Næsta móti kemur við, hvað erum við? Teiko, erum við í Rondo svo. Við byrjum á Teiko og svo Rondo, já. Svo Miramar. Já. Og já, ég er eiginlega komin á það brand að mér finnst Rondo helviti skemmtilegt mat. Ég er ekki að það, sko. Ég fíla að horfa, men ég á eftir að spila það nóg mikið. Við erum að fara að detta í smá sessions núna. Ég held við verðum að fara að gera það, líka bara tilvalið núna að það sem við fáum ekki. Já, ég veit það. Ég er að sjá að við, sko, hópurinn sem oftast spilar af okkur, vinahópurinn, þeir eru mjög mikið að spila einmitt núna, þannig að maður sér að það er hiti fyrir þessu, þannig að hver veit nema að það verði lítið kaster dúó stundum að spila í næstu deild, aldrei að vita. Hvað myndir liðið heita? Er það ekki bara Björn Boys?
Við getum ekki kasta og spila saman tíma, mér finnst það. Það væri insane. Og líka... Það væri perspektíf. Það væri líka svolítið bæjast út að við sæjum hvað allir eru á mappinu og svona, en... Nei, fólk fengi bara það ofið. Það er engin að taka turnum minn. Jú, byttu, gæti verið. Nick Cage fan club einu sem að eru beint hérna háverandi við Los Leones. Restin skattir eru burtu og það tekur engin turnin. Við erum að horfa á ansumörglið bara að halda sig þarna suðnarlega í kortinu og það er ekki alveg eins og það skýrist á myndinu sem á vali hérna pre-drop-síður. Það er hérna eins og menn eru mjög mikið aðlað sig eftir hvar hringurinn eða flugvélin er staðsett. Þarna erum við komin í boxinarína þar sem ég elska að lenda. En það hefur ekki verið heitt dropp hérna í þessum venjuleikum sem við tökum. En hérna eru Hot Rod sem taka fyrsta svæðið sem er boxinarína ná húsinu og eru klánin bara að sækja sér bíl og koma sér fyrir. Upp á þakki, og í boxhúsinu. Já, fyrst byssunum hennar. Rólistinn hérna meginn. Verður eitthvað úr þessu? Akkur ekki. Þeir eru allir hérna á endanum. Þetta er eiginlega mikið lélegri svona lút sem að þeir fá. Hoppar bara með yfirhöndina á mörgum vinnum. Já, út af því að þeir verður að preyja að þeir lendi á decent lúti samvátt út af því að þeir þurfa að fara út í opið svæði. Hverjir eru þarna sem fengur bara miðjan hringinn? Anskotur, Nessil Gaming fundu nánast besta stað til að droppa í. Það er eins og að finna lyktina af þessu hringjum. Góður í þessu. Búgói Gaming TV. Ég hef aldrei séð hennan hatt á þess. Sombrero á fokkir vastakinum. Anskot. Það er geggjað. Er það svona? Þetta er ekki vastakur. Já, ok. Eða hvað? Jú, þetta er vastakur. Hann er geggjaður. Við þurfum að vera að vinna meira með svona hluti, sko. Mechanical Rapido. Væri ekki samt sko vatni sem... Herðu, jú, þetta er meira þess að ótrúlega sniðugt út af þetta safnar vatninu meira efficiently í tankinn. Búm. Einn maður dottir niður hérna hjá lastunni. Þeir voru að reyna að koma sér burtu og Hot Rod hafa náð að negla einn gæja úr bílnum. Sprungið dekk líka, eða bíllinn er alltaf í slæma ástandi held ég. Þeir eru hérna líklegast að fara að skilja leikmann eftir, eða hvað? Já, sprungið dekk á bílinn. Eru menn að horfa hérna í sikti á Swabba Double. Já, þeir eru að skjóta hann niður og hann er með lítið eftir. Já, smókurinn með þess að óseinna lenda, þannig að þeir verða bara að kalla þetta off. Þetta er nákvæmlega það sem að, já, þeir voru bara með position og bara líka gott yfirsýn. Þetta hérna, ekki æskilega byrjun sem þeir myndu óskandi byrjun sem hjá þeirna strákunum í klán. Næ. Næ. En trólistinn lifir áfram og þangað til höldum við áfram hérna. Omni og Nick Cage fan club báðir að fara að keyra hérna beint í lítur út fyrir Next Level Gaming Blue. Þannig að þeir máttur að fara að mæta sínu formel liði á nýja liðinu og Nick Cage fan club bara alltaf í umtalinu í hverju leikju sem þeir taka þátt í. Þeir hafa verið rock solid. Já, mjög svona konsistent í hérna, vera bara fyrir fínir bara. Þeir eru topp 5 lið, bara svona... Það hafa allar að vera það undanfarið, sko. Ef við varum með okkar eigin svona rating uppsetningu, við þurfum að setja upp, þetta þurfum við að gera, hafa svona... Kasterlistin. Já, svona bara svona bókstaflega, þú veist, út frá stats, hvaða lið er mest á pappír, bara refresha... Við verðum bara að vera bæjast. Já, en ef við þurfum, já, ég myndi segja að Nick Cage fan club, þeir eru þarna sem topp 5 lið, alveg topp 6, topp 5. Nei, við höfum allan að sé mikið action frá þeim og munum sjá meira action hjá þeim býst ég við.
Og hér eru Omni núna að keyra hérna rétt frá mér neða hliðina á Next Level Gaming og líka svo skotið sikur áttunni frá sér á Nick Cage fengur ásamt þeim. Jotti með fyrstu skotin síni hérna fyrir Next Level Gaming. Omni á flegi ferð hérna. Hitt ekki neinu. Ég dreigði bara öðru bílum. I like it. Sér það sjálfur líka. Einn á bíl. Þeir eru að mæta hérna núna bara... Hvað síðan? Er það ekki fresh? Jú. Nei, þetta er bara ásakið 354. 354. Kókapó er ekki fresh í þessu tilfelli, hann er líka stökkvæðin aftur í 354. Hefur verið með þeim áður, eða í byrjun mótaraða, en var það síðan á eftir meira með fresh. En ég sé vondarum að... Nei, hann er góð. Ekki mikið eftir í tankinum á þessum bíl. En stutt eftir. Og þá er það næsta lið sem þau munu taka með þér, hvað er þetta? 000 mögulega? Jú, það er rétt. Agent 000. Nú minnir mig að af þessu liði hafi Búk og Gaming TV verið svona af eye-testi sterkasti leikmaðurinn hjá þeim. Sjá hvort það hafi rátt fyrir mér. Í Next Level Gaming Búl. D1 droppaði hérna niður. Og kláraður. Það eru tveir úr fresh, dottnir út. Anything og Ingi Ditt og 1-2 eftir. Ingi Ditt og enda að taka skott í sig með þess að tekinn lágt niður. Jenga er gott skot þegar Ingi Ditt að veit. Vá, hvað hann er heppinn að vera áframhaldandi bara... Það getur dáið þennan hárekstur. Það getur verið stórhættulegt kross. Kemst í hílið. Hann veit ekki hversu heppinn hann er. Jenga með gott overview hérna. Meira sem næstu geta spottað í anything hérna en ætti að komast sig í burtu. Ingi Ditt búinn að híla sig og þeir halda áfram lestinni fyrir fresh en bara 2 eftir og 15 liði eftir. Þannig að þeir eru allavega komnir snemma í hringa en þeir þurfa að tegja þetta lengi út. Svo hérna, þetta er einn maður á ferð mikið það. Þeir bara, minn sýnst þeir bara leggja allu eftir að þeir ná þessu nokki. Og það er bara keypt áfram. Þá erum við byrjaðir. Og minn sýnst að Next Level Gaming Red ætla að leggja í allu strax. Gaman að segja þetta og maður er að koma með byssuna upp. Já, John T. er mjög góða stöðan að skjóta það yfir á. Það er öðru nokki. Og einn leikmaður eftir núna og meira segja hann tilbúinn að skjóta á hann. Hann veit ekki að það er angul nú þegar á honum bara bak við hann sem geti verið tilbúinn að skjóta akkurat núna. Nær hann hílinu, bílinn er í covery. Þetta er mjög erfitt. Svo góð neitt! Og þessi er góð. Yes sir. Vel gert hérna hjá þeim. Frábærlega exekutað og John C. er með bara mjög flott skotana hinum inn á brekkunni. Heldur þessu gangandi og leikmenn komið síðan og klára þetta. Þurrkut upp, alveg svo að gera þetta. Limp Mule Rider hefur verið tekin út hérna af sýndist mér Ice og já, Limp Mule Rider í hlaðbaletti. Bekkaði tilbaka. Kókapó með skotið þarna, spottaði á milli. Hann er einn. Svolítið vondur stað. Það er alveg að fara að huga að koma sér í burtu. Sem er svolítið langt í burtu til að geta coverað hann. En það er spennandi lífi í hérna fyrstu leiknum sem við oftast ekki alltaf séð hérna svona gera strax en þetta er svona
hringurinn er mjög mikið í sjónum, þannig að það er minna svæði til að leika sem þannig að fólk sem að koma í Syntax hérna fær bara Úlf beint á sig. Það svakalega dottið niður hjá Úlf líka, þannig að þetta er eitthvað bardagar sem í gangi. John CJR hann að toppnum með tveimur leikmannum hliðinu hægra sér, veit hann af þeim? Nei, en þeir veit að honum eru að horfa á hann, sé ég á mappinu, það er bara að vera að bíða eftir hann standi kjur, þannig að skotið kemur eftir skamma stund. Þetta rest, það er rétt, þeir eru ekki að horfa á hann. Oh my god, þeir veit ekki á honum, það er rétt þegar, þeir veit ekki á honum. Holy... En ég held samt að þeir muni vera þeir fyrstu sem spotta þetta, já, nú ætti þeir að vera búin að sjá hann. Það er ekki, oh my god, þetta er einhver bíl á besta tíma. Hann er að bara keyra beint á andlitið á Danna. En þeir eru rétt fyrir ofan hann og hér kemur skotið, þá þeir hann ekki upp í hann og hann kemst í burtu eða hvað. Já, spólandi niður fjallið. Hversu hratt þorir hann? Úff, þetta er hættulegur stað til að renna niður, en Arro kemur núna og Arro ætti að vita nákvæmlega hvar þeir eru. Cynic er búin að spotta hann og kóla það út og nú er Úlfur, já, í erfiðri stöðu. Það er bara Pig Machine sem er eftir í húsinu. Þetta er eitthvað óskatið staða. Pugsley er ykkur staðar. Það er rétt, Pugsley fór hann niður á Mustanginum. Hann þurfti að fara niður allan fjallahrygginn. Hann ætti að vera svolítið langt í burtu en ætti að geta fyrir að koma að keyra þetta bráðum. Já, Cynic, vel gert. Og hann er nokkar, þannig að það er bara Pugsley eftir. Og hann er ennþá Pugsley ennþá á fjallarhryggnum á endanum. Einn eftir. Veit hvar þeir eru, en hvar er Arro? Arro kemur þarna núna í bara toppinn á fjallinu eftir smá stund. Pugsley er ekki að horfa í rétta átt. Hvenær munu þeir sjá hvort annað eða verður það einn sem að sér mannið fyrst? Alveg á toppinu verðna. Agent 000 verið að taka smá partysum bardagana, skjóta yfir að tekur smá straxum fyrir Pugsley. Þetta verður gott fyrir Pugsley. Pugsley er núna komin upp. Það verður að skjóta á Pugsley en hann er komin upp og hann nær einum, hann nær tveim, hann kemst niður, HP, hann er safe, hann nær að klára einn. Cynic nær rétt svo að bjarga honum. Og hringurinn fer í hann líka. Býttu, Cynic þarf að ressa Arro. Hann þarf að ná að ressa Arro, nær hann Arro. Yes sir, með þessum bíl þá ætti hann að gera það, þetta damage hann hratt. Ok, við höldum okkar aðeins á Cynic, þetta er ekki safe þessi brekka sko. Jú, David bíl. Jú, það er rétt sér. Þetta er Hiluxinn. Já, dugar, ekkert mál. Sá bara stoppar í 90 gráðum. Já, góður, vá, sá fekk skoðun maður. Taldu það, fekk skoðun á bílinn í síðustu viku. Fyrir þeir bíl er það actually kraftaverk. Það er impressive, I will tell you that. Hefur líka frest þangað til á mánudaginn. Það þurfti ekki að vera í síðasta mánuði og mánudaginn má vera líka. Fun fact fyrir ykkur heima ef þið glemduð því, en svo er líka þetta beðið framlengingu. Nákvæmlega sem ég gerði á þessu daginn. Svo getur maður alltaf notað nota framlengingu. Ég fekk ekki tíma, en quote. Það er bara að læra á þetta, alveg svona Nick Cage fanklub eru búin að læra á hvernig að halda sér og sínu map-kontróli. Þeir fá smá bítu, gössir yfir þessi bítu á saman tíma að vera að keyra í gegnum þá bara á akkurat þessum tíma. Vá, hvað trúlega eru hefnir að það er akkurat þessi reikstormur yfir. Nick Cage fanklub hafi ekki gott skot að fá þá út af því. Það driftið sem við erum að taka yfir veginn hérna. Grjóthart. Fyllgrand bara eins og Schumacher. Bottsækna næstalega líka. Það er Omni eftir. Demantur er enda þekktur fyrir þetta. Ó nei, tekur skotið, leiðu hann sér það.
Agent Zero hann hérna meina brekkum og byrja að skjóta yfir á hann. Demon tekur smá skaða hann, en hann núna ætti að vita hvað hinn hann ekkert að pæla. Hann vill ennþá ná þessum gæja. Heldur áfram. Hann á hana? Haha? Nei, Triple H Zero taka hann, en Omni mennum sem fella fyrst. Og, já. Það verið að skjóta á hann og hann alveg sama, hann fer bara í cover frá hinum til að halda fram að skjóta bílinn. Þetta fín pissa í þennan barða. Ætti á eitt skot og dettur niður. Það fellur dekki á bílnum. Það double O hérna með, já, mjög mikið presence á fjallinu, búin að droppa einu bíl úr umferð og halda fínu makkkontróli hérna. Hringurinn næsti að fara að koma í ljós eftir smástund en ég myndi segja þessi allt í lagi staður með það að allir aðrir á mappinu eru niður við þá. Hins vegar, þá þurfa þeir að múva í næsta hring sem að það ringist að, en við sínst hringurinn vera með þess að pínu fyrir þá. Ef fá hringinn upp meðan verið að skjóta hérna á greið okkar menn, þetta lið sem við sjáum ekki á hverju degi. Hvaða lið þetta? Það nefnilega það, sko, Not So Agent getur það verið. Þetta Not So Agent. Það ekki? Jú. Þetta ekki... Þetta bara ég man ekki eins og eftir að sé það. Nei, kannski fínt að nefna það. Við veitum ekki mikið það, þannig að við sjáum þá í kvöld og mögulega og vonandi í deildinni áframkomandi, þannig að... Triple H Zero að gera skaða hérna í þessu móti. Búin að vera ákveðið bugg fyrir aðra. Þetta nýr leikmaður núna hérna hjá Nestor Gaming. Blue. Skýtur á anything and hittir nothing. Tengir samt smá. Svona nokkuð langir barðar sem gangi að gerast hérna hjá okkur. Það eru langra vegalengda skotbarðar. Við fyrir ekki aftur ykkur þetta. Ég man eftir þessu. Það var back in the day, sko. Það var back in the day. Móti númer 7-8. Triple H hérna að rósetta og eru með Omni að skota heiftalega að þér og fara sér beint yfir í lestinni hérna síns mér. Það fyrir lestinu og þeir núna. Fín grensa hérna hjá Buggy. Buggy. Já, sá var jörður. Buggy! Fólk gott hérna bara þurfti hérna smá upp á Triple H Zero. Þeir þurfti að færa sig og það hefur ekki reynst vel núna. Ég alveg að hitta þarna. Bara að vera að fiska hérna að skjóta. Og kemur á mig. Þeir eru fulla að skjóta. Já, takk eftir. Liðið sem vinnur þetta getur fengið þetta case að það sem niður frítt. Það eiginlega bara geggja case með þess að... Já, droppa afsakið. Case. Herðu. En eru þeir í einhverju ressi hérna? Ég trú ekki að Sigurður fái að komast áfram hérna. Nei, One Eighth eru í vondum málum hérna á móti Nick Ace Fanclub. Og já, hann einn eftir núna blöðru brengilæri og tja, það bara að vera að bíða eftir hann. 75 í liði og lítur út fyrir að vera bara 1/8 af heilu liði. Og þeir allir hérna með línuna á hann, koma ströndi fyrir hornið og þá Nick Ace Fanclub að setja pressu á hann þar sem hann þarf bara að fara út, veita þeir eru með allt á honum. En þetta flott pressa hérna hjá Fannar. XFNR hlýtur að vera Fannar. Og þá það næsta lið sem þeir eru að taka móti í Nick Ace Fanclub. Það eru Triple H Zero og þeir eru hérna í vondumálur inn í bláarhringnum og þeir eru að koma sér betur inn með smokum. Og nú fer hringurinn að tikka smá damage inn. Hann ekki á fyrsta hringi þá. Phase 5, það meiðir smá. Svo sannarlega. Í vondumálum. Omni ennþá skjóta á 1-6 shot já, hann svo ekki alveg.
leiðilegur endir hérna hjá Triple H Zero síðan með mér. En svona þetta, þú ert bíllaus og ekki á góðum stað þegar hringurinn fyrir að loka staðir. Ákveð leggst sem þú getur lært af því. Þeir voru svolítið lengi á þessum hól þarna að reyna að gera einhverja skaða þvert yfir mappið. Og þar sú saga búin. Já, nú erum við að sjá loka hringinn byrja að myndast og nú erum við líka að sjá stíin byrja að gefast út fyrir positions. Það lið númer 7 núna. Þetta næsta lið sem dettur út verður þá fyrsta lið til að taka með sér stig. Eða hvað, var 8. liðið líka, man ég ekki? Nei, jú, 8. líka. Ok, eitt lið búið að taka sér stig, en förum að fara að sjá síðustu 4 liðin. Því að þessi hringur að pressa á síðustu metrana núna. Phase 5, 50 sekundur eftir. Ná hérna góðu skoti á Evu. Þeir leikmenn eftir upp á Ice. Þurfa að ná Evu upp til að það eru 3, afsakið. Þeir eru með Omni upp á fjallinu að koma í bakinu á þeim. Og svertan upp á vatninu, situr á megin, upp og niðri. Ekki góð staða núna. Og Omni bara með frábæra stuð til að taka nokkur kills. Hraunbítar geta svarað saman smá tilbaka og verið með cover fyrir Ice. Omni þurfa að díla við þá í rauninu báði og í skotilínu sinni. Demantur að viðlína að skjóta aðra menn. Já, ætlaði einmitt að segja það. Tekið eftir því að Demantur einmitt með svona hálfgerða vara position en að meðan Stormur sér ásamt restina af liðinu sínu toppinn á fjallinu, þá Demantur með svona, hvað maður að kalla þetta, varafaktor eitthvað. Hann er líka svolítið auga þeirra á hliðarlínunni en lítur út fyrir hann ætli að koma til þeirra eða að aðstoða þá úr fjarlægð mögulega. En hann hérna á hreyfingu, getur verið að hann sé bara að fara í þetta case, getur verið að það sé eina sem hann sé að stefna á þetta hættilegt vodkalaver að koma á mótunum hann virðist að hafa spottað hann en spottaði vodkalever hann. Þarna spottar hann hinn yes sir og Exicon heldur áfram hlaupinu, búinn að spotta hann tilbaka þarna stórhættulegur leikur. Exicon lítið og tekið niður en hvar næsti opinn og búinn að spotta Demant held ég allavega ætti info að vera komið. Vodkalever, rétt er brekkan en allir leikmenn fyrir út hjá Nicky Pettersson. Þá eru hérna Omni að taka hraunbytta út á sama tíma, standast í lappinu þannig að hinum meginn frá og bara eru búin að taka út Ice og hraunbytta núna í einu bretti. Hann fer í þetta, hann hleypur í kassan, allavega committaði núna Demantur, en hvað fær hann í verðlaun? Droppum yfir á hann, það Famas á manninn. Tekur hann hérna yfir, þannig að við ættum að sjá hann öflugan. Hún góð í sprayi, það? Top 4 og Nicky Pettersson með 1 leikmann eftir og 2 hjá Fresh. Rétt hjá þér. Tjá, þetta bara mjög sterk byrjun hérna hjá Omni og Nestlur Game Blue eru líka með alla 4 leikmenn uppi. Hversu fittandi að Demantur og Formið liðið sitt með 4 leikmenn nú í lokin. Vodkalever að fara að gera eitthvað skaða en þó hann mun ekki lifa þetta af en hann gæti tekið eitthvað með sér sem hleypur yfir hann. Hann þögull eins og gröfin. Ég get eitt að vera að taka nokkur skot frá Omni sýnist mér og Nestlur Game Blue jafnvel. Skotinu fjarlægð og einhvern spottaður á mjög hættulegum stað til að taka eitthvað fight bak við pínulítinn bíl og Ingi Ditto spottaður þá örugglega bara í leiðinni út frá infónu þannig að vita hvar þeir eru. Þetta eiginlega bara ekkert sem þeir geta gert til að koma sér úr þessu nema eitthvað annað leið interfere inn á milli að þá lítur út fyrir að Fresh að fara þetta út. Vodkalever allan ekki að fara að gera mikið nema að liggja í græs og saman stígum og vonandi einhver labbi yfir hann. Það verður interference sem meira segja interference á liðið sem að þeir vilja ekki að lendi því núna og það eru þeir sjálfur. Þannig að það tekið hérna út Inga Ditto af
Gaming og verið að leita af síðasta manni. Það er Jenga búinn að spotta anything eða veit hvað hann er að minnsta kosti og ætlar ekki að hleypa honum í burtu. En það gerast önnur skot á sama tíma. Nú, einn leikmaður hjá bæði Fresh og Nick Cage Fan Club á meðan Omni og Next Level Gaming Blue ennþá með alla 4 hjá sér. Nú styttist í að Vodka-Lörður verður, já, hann þarf að fara bara, það verður eitthvað sem mun labba yfir hann á næstunni og það er spurning hvað sem marga hann hafi takið út með sér og ég efast einhvern veginn, ég vona að sjá einhvern veginn að gerast, en ég efast einhvern veginn að muni að ekki. Að finna er að Vodka-Lörður og Fresh eru held ég að keppast placement núna, sko. Þetta er eiginlega þeir vita, þeir ekkert að fara að vinna á móti, þeir eru bara að sækja 1 sæti en hvor verður það? Ég neita að trúa að Omni og Next Level Gaming Blue, nei, þarna kom það. Þetta er lörk, þetta er gott lörk sem Stormur er að taka henni upp. Gæti gert rosalega skada henni með uppurni. Þetta er rétt, þetta er rosalegt. Æ! Stormur! Hvernig er Stormur lifandi? Það er spurning. Uppan, brástólum hana. Bittu! Hendur einu manni út. Nú er Omni hérna með 2 með leikmenn á móti 2 standandi hjá Next Level Gaming og Vodka-Lörður ennþá liggjandi í grasinu. Hann er lifandi. Vodka-Lörður ennþá lifandi. Komin á hreyfingu núna, meiri hreyfingu. Og spottaður hérna Hunsi og Doddi er lár en kláraður núna af Vodka-Lörður. Já, akkurat. Killer líka. Alltaf hann gæti alveg unnið þetta núna. Það er rétt sem er. 1 á móti 4 í hans augum en ennþá 2 á móti 2 og komnir eiginlega bara ofan í hvort annað, get ekki ignora hvort annað. En Vodka-Lörður eiginlega strækar á réttin tíma, ekki á seint og ekki á snemma. Það er spurning núna hvort að hann geti sótt sér meira heldur en 3. sæti og 1 kill. Hvert kill telur núna? 100%. Og ekki að vera að ná fleiri stigum í töflunni bara að við að lifa lengur. Bíða þangað þessi 2 lið halda áfram að berjast. Hunsi kíkja kringu sig Jenga hérna, spotta demant og með mikla pressa á honum. Vodka-Lörður, hvernig er hann ofan í þeim? Býttu. Hann er komin ansi nálægt hana. Hann er Þeir færa snær. Hann er ofan í forgotten. Hann þarf að koma sér inn í hring. Þetta er það demantið takaði mikið niður og hann gæti aftur endaði að velja sér réttan tíma til að stræka. Einhvern veginn komin í bakið hann er vega, já. Demantur! Það er ekki demant. Ó, demantur! Demantur! Nei! Nú þarf demantur að draga eitthvað stórkólusteltur úr pókanum. 2 flassar, 3 flassar. Þeir eru alltaf alveg hlustaur. Hann er ekki. Næri ekki og Next Level Gaming taka fyrsta sigurinn í hérna. Hunsi klárar á demant og Vodka-Lörður bara MVP hérna að gera skada í þessu loka top 4. Vá. Svoleiðis bara truflaði ekkert smá mikið. Vel gert hann og vel gert hjá Next Level Gaming Blue með alla statana sem er hægt að fá. Virkilega vel gert hjá þeim. 2500 MS. Og það er bara þannig. En þrátt fyrir þetta. Nei, býttu, vá. Nóel, setja option upp. Mættur. Sjá. Sett hann í chat.
Þú verður að disconnecta leikinn. Var eitthvað vissinni okkur? Erum við ekki alveg live? Við erum live. Herru, við erum að taka smá pásu, eða ekki? Já, við bara hoppum nú Já, frá en það já, verður við styrst í ver- næsta já. leik og við sjáumst bara eftir örstundastund. Yes sir. Við... Já. Já. Það erum við komin aftur. Komin aftur. Það í rauninni eina sem eru búin að vera hérna, við vorum vissast eitthvað í tölvumálinu, það er bara að koma inn hérna team logos á liðin, það sem við vorum að ströggla smá við þetta, en við vorum alveg að ná þessu hvað sem er. Já, ekki, við vorum ekki alveg að fatta þegar það var að vera að senda mig, ég skildi ekki alveg hvað að vera að meina, en þetta kom til skila. Við erum ekki að stýra neinu, við erum bara að opsa og kommentata fyrir ykkur heima, þannig að svona þurftum að vera milli liður í communication hérna, en allt er komið í gang og allt komið í lag og allt verður á TikTok núna, rúlandi, áframhaldandi, 7-9-13, en það er seinna ránd af Miramar. Nú sigurverðir í síðasta leik, það voru Next Level Gaming Blue, rétti mér? Jú, það er hérna, ég gerir fulla, þú veist, þeir voru blára litin, sko. Þeir voru bara blára litin, en ég sá að hérna, Omni fengu alla titlana, þróttur að hafa ekki unnið leikinn. Nei, var það ekki Next Level Gaming? Var það Omni? Ó nei, nú get ég... Gæti við rættið nokkla við erum ekki alveg þess vissið og mikið hérna liðsmönnum í milli liða.
Þetta og var þetta ekki Hundsi og jú, jú, það er Next Level Gaming Blue. þá erum við bara með allt á hreinu hérna. Takk fyrir að Jotti, vera Hundsi, báðir. Jelly og Jenga. Samt er Next Level Gaming Red, þar er Arro, Syntax, John, Bittu. En þetta Herru, mun vera farðu þannig nú að Next Level Jotti, Game mun vera með Jenga og Jellyfish, já. Jellyfish er með þeim líka, eða ekki? Jú, ok. Jú. Þá var ég ekki að ruglast. Herru, við fáum allt öðru þessi hring. Það er núna úr norðaustur yfir í suðvestur. Verðum við meira svona... meira nær hérna alvöru drops eins og menn voru búin að merka í kortunum hjá sér, það sem þetta er svona meira miðsvæðis þessi hringur og það mun ekki svona fókusa meira niður á suður ströndina en nei, við erum ekki að fara að liða logoinu en við lifum þetta alltaf af hérna, við erum helviti sjóaðir, ættum að geta tengt þetta saman, við erum með skrána líka þar sem við sjáum þetta leikmenn og þetta bara verður ekkert mál. Verður ekkert mál. Þetta til dæmis er Next Level Gaming Red, Arrow, Syntax og John CGR. Já. Og maður viljum við gíska hvað hringurinn? Nei, en ég geti gíska hvað allir eru að lenda. Hraunbundar munum við fara í Camp Militari. Það er náttúrulega bara, já, beint gefið. Þetta var staði sem að mér fannst ég bara aldrei fá að fara nógu oft á í mappinu. Það var einhvern veginn, þú veist, hringirnir enduðu aldrei þarna og maður þurfti einhvern veginn alltaf bara út frá öllum flugvélum að keyra svo langt í burtu þarna. En fínn staður, military. Það er ef flugvélinn lendi það niður, sko. En hér erum við með tvillið sem er að lenda saman og það er FBI eða hvað, þetta er Úlfur og 1-8. Já, og 1-8 hérna. Næstu ég hægt að segja hérna mótastjórn Rísi. Nei, ekki mótastjórn, útsendingarstjórn. Eða útsendingar teymi Rísi. Já. Jú, þetta er svona meira hlutin af þeim, eða ekki? Það eru tveir þarna sem að hafa verið í því, veit ég, og... Fuck those guys! Nei, hei, jó! Fuck those guys! Herru, við erum komin á stað og Triple H Zero hérna mættir að skjóta að Jellyfish en ekki það að gera hérna þetta fyrir sjálfi. Það er gaman að skjóta. 0-0-0, sushi. Þessi hringur er agalur. Þessi er öðruvísi. Þetta er bara eins og hann lendi í vatni. Í rauninni. Býttu hvað er að gerast þarna? Það er bara eitthvað í falli og... Og voru eitthvað svona tæp. Sýnist hann sleppa, já. Sér, hvað er hérna Mexiko-hætturinn á þessum turni hana? Nei, og þessum vastöngum? Svona... Ekkert í búði. Ekkert í búði. Það er meira svona Kína-hættar. Þetta er bara kopar. Skilur hvað meina samt eða? Já, ég veit hvað meina. Svona... Þetta er líka bara top 5 interesting hlutir sem við tölum í þessu stíma. Hvernig eru vastakundir ekkert ekkur þetta er? Við erum eftir að sjá í Rondo og hérna Taigo. Ef það eru vastankundir. Nei! Anskutur. Já, þetta er hérna einhver observer hjá þeim, vantarlega. Hvernig sem sú regla er, ég veit ekki hvort að við munum breyta þeim reglum eitthvað fyrir hérna deildina. Við erum eftir að lesa reglubókinu sem það verið skrifuð. Heimta að verið skrifuð líka reglubók, þannig að við getum verið hérna fyrir framann og sko flett öllu upp. Og verið regluverðir, bara nei. Stundum höfum við verið að sko bara svona búið til reglur on the fly eitthvað. Það má ekki vera, það er fyrir the unprofessional, sko. Eftir sumarið þá erum við professional. Og líka þið viewerarnir heima. Eftir sumarið, allir professional. Þá verður þið að horfa á strímið bara í jakkafötum og
allir að mæta. Einn rauðvín og steik með að horfa á klassískan PUBG á sunnudegi. Og klakar, Hljómar, nei. PUBG og klakar, klárlega ekki stólið. Væri kannski alltaf lag innan Game TV. Já, ég að segja, Game TV, PUBG og klakar, það bara, þetta original hugmynd. Hver veit nema það að Teimi hendur sér í eitthvað leiki í deildinni eða í mótinu. Svo það nefnilega, challenge á Warzone gengið, að taka þátt í deildinni á næstu... Með fullri virðingu fyrir þessum strákum, þá held ég að þeir eigi ekki break í þennan leik. Heldur það að þeir eigi ekki break í þennan? En sko, Warzone... Ég þóra að veðja, þeir ætluðu að taka þátt daginn, ég þóra að veðja pröfu leikinn og hættu bara við. Og þú ert að ég held að ég þrá challenge... Já, ég held það. Ég heyri að þú ert svona að... Þú vilt að einhver núna setja klippu upp og það ekki út að Ronaldinho að spóla í hringi, heldur það út af að Warzone teimi á að mæta í næstu PUBG keppni. Breytir ekki því að þetta staðan, svona virkar leikurinn PUBG, þetta alvöru. Ánægð með þetta chase-in á Nick Cage fan club, bara í hörkuna og svoleiðis bara jarða Ronaldinho, hann var bara í tónum vandræðum hann að vera komast burtu. Mátbæm! Þetta er bara leiðilegt sko. Bara... Hvað, spóla líka eða hvað? Hýbekka? Nei, ok, hann bara sækir út. Smá stakk hérna hjá Elposo fyrir neðan, Fresh að mæta upp og næsta lið Next Level Gaming Red. Þetta inn í sama svæð og Fresh þegar búin að taka sér. Og nú þetta að þau trefast. Standast þessa ára sem Next Level Gaming að koma inn. Taka sér saman og mætast allir saman inn í þetta. Og ætla ekki að gefa þetta frít. Ég vil sjá eitthvað taka hann og bensinbrúsa, hælla hann niður og setja smá gildu. Mér langar að henda öðru challenge út á annað teimi til að taka þátt í næstu deild hjá okkur. Og ég ætla að nýta að segja original nafnið út af því að ég má það því við erum ekki ennþá orðið professional. Það er Pussy Patrol. Pussy Patrol? Það er Babe Patrol núna. Það er gaman að sjá þær taka þátt í mótinu. Það er þú. En... Ekki að móti Warzone-strákunum. Alltaf S-pallar en koma. Það eru bara krakkar sem spila ekki bara með PUBG. Við erum í þessu pakka. Margurinn, streymandi. Next Level Gaming Herra Netusmjör. Aron K. Nei, ok. Nú er ég að stretsa sko, nú er ég að reacha. Yfir á Team 3-4, er það rétt hjá mér? Nei, það er ekki rétt hjá mér. Jæja, hérna eru hraunbitar að taka menn úr Hraunbitar, já. Og 2 dotnir niður, líklega voru 2 kláraðir. Ronaldinho þegar búin að vera tekin út, þannig að spurning hver tók hann, ég ætla að það ekki verið bara trúða lestin. Það er út af þessu sem að... Ronaldinho var keisað inn dánaðan Nick Cage fan club, það ekki? Það er ástæða fyrir að við viljum fá... Og Fresh kláraðir í kompandinu af Next Level Gaming í einu bretti. Býttu, já. Instant replay takk fyrir. Já. Ægilegt. En... Jújú. Þeir hafa tekið gikkinn og bara straujað hann inn í þessar byggingu. Ekki mikið skaði sem þeir tóku. Einmitt. Inn í zone. Hérna erum við með One IQ ennþá á móti... Hverju voru þessum droppuð með þeim hérna niður? Er þetta... Það var Úlfur eða? Úlfur, já. Já. Þeir eru farnir... Láta þetta eða sig... Það bara koma sér inn í ring.
14 lið eftir, 8 mínútur búnar. Það verður aðeins hægari leikur núna út. 14 lið. Já, ég segi, þú veist eins og hringurinn er nefnilega ekki út af hvernig mappið liggur. Það rétt hjá þér. Getur ekki komið mörgum áttum inn í hann. Einmitt. Ekki bara það, líka bara eins og fjallarhringurinn sem að étur bara út allt mappið. Nú, var neitaður að taka skotið á Wolf, en þetta er sennilega síðustu skotið sem hann fær að taka á þá, tengir engu að þeir komast í burtu. Það verður emergency drop, hvort það sé hverjir að taka þetta? Nei, ekki emergency. Að taka sig inn í El Pozo að keyra framhjá. Þetta maður er svona varinn á því að fara inn í svona stóra borgir þegar maður finna nýtt svæði út af því að það er samt að líklega að finna einhverja tóma byggingu. Jú, þetta er svo stórt svæði, alveg svínt að fara. Svo vont að lenda á liði sem að bara, þó að ekki nema heyrir í þér, en svo virðist vera að þeir hafi ekki bara heyrt í þeim, þeir sáu það á einhvern veginn. Ég trú ekki að Ice hafi bara spottað það upp á fjallinu, nei, upp á byggingunni, segi ég. Og byttu þetta, heyrðu, þetta úr, vá. Það úr distansi líka, get ég fengið að sjá á mappinu hvaða fjarlægð þetta takk fyrir. Og þetta teikna griddana, eða reikna griddana, manni. Sjáum það kannski, svona, 1, 2, þetta eitthvað í kringum. Búm. Ég verð bara að komast að þessu. 1, 2, 3, áfram, 3, 4, 5. Við erum í rúmum 500-600 metrum þetta skot sem þetta var. Ok. Ég held að vera lengra. Ég held að vera mikið lengra. En það nú samt ekkert eitthvað til að skamma sig inn yfir. 500-600 metrar og nokkar gæja í þessu móti. Það bara achievement on its own. 2 lið eftir að koma sér inn í hring. Við erum lengi í burtu núna búin að vera. Og úlfarnir ekki alveg í hóp saman eins og þeir eru oftast, þannig að gæti verið þeim skaði. Það er sprengt ekki. Já, alveg sprengt ekki og nú á hvolfi. Það bara sweet style. Byttu ná að velta sér að þetta geti verið nei, vitlaus compound. Þú vilt ekki fara þangað til öryggis. Boy, Pygmasín, það bara stíga gjöfinni botn og vona besta að þú eini maður sem getur komið þér áfram lifandi í burtu. Og það beint á móti Omni og sennilega síðasta leiði sem þú vilt keyra beint í áttina. Anstormur vinurinn, farðu með honum. Nei, hann heldur að sé öruggur. Það verið að honda hann hinum megin. Hann búinn. Það var aldrei að fara að gerast. Og meiri segja bara klára hann á fyrstu klippunni líka. Það fellur einn úlfurinn og nú bara 2 eftir. Þar fór það, Ágúst. Já, þetta var ekki nógu gott fyrir úlfahana. Ég vil nýta tíma á næstu rándurum. Mér langar að nýta tíma til að segja og spyrja áhorfendur sem að horfa heima. Ef að þið viljið sjá eitthvað sem við getum betur bætt fyrir næstu útsendingar, það má vera brutal critic, go ahead. Við bara reynum að... Það má vera brutal critic í allar áttir nema Ágúst. Þið bara dulnefnið það sem Jenga, segið bara Jenga. Allt sem að Jenga þarf að betur þetta. Já, má vera full leiðilegu mig. En allt sem hægt að gera fyrir næstu deildir, við erum til að þiggja allar hugmyndir. Við erum alltaf til að reyna að sjá þetta betur bætt. Okkur langar að reyna að gera meira content utan þetta, en við sjáum hvað verður gert. Já, ekki bara þú veist, leið og þetta verður stærra, þá verður gefið meiri fjármunir og tími í allt. Jú, og ég meina, ég segi kannski henda hugmyndum út bara strax svo að við getum farið að kannski huga að því.
ef þú átt svo mikið pening og hefur ekkert við hann að gera og þið langar að donate og gera þetta stærra, ekki hika við að gefa okkur pening. Það er ekkert mál. Þú ert til í að styrkja við okkur. Vilt kannski kaupa inn fyrir nafn. Ef þú ert kjúklingastaðus og vilt nafnið þitt upp í hvert skipti sem að það er klárað mapp, heyrið í okkur. Þegar þinn chicken dinner gæti verið vinnur. En okkur persónulega bara út af því, það verður bara á milli okkar. Nei, það er hérna, ég held að það séu flestir spáns opinn hérna og bara reyna að gera það stærra og skemmtilega. Þetta er líka það sem ég myndi segja svolítið svona aðskilur okkur, nú er ég að vera að bæjast, er að svolítið, já þetta er mót, en þetta er líka bara sko við hlægjum hérna horfandi á leikmenn að spila stundu saman og veltandi á gólfi og springa, menn geta verið óhefnir í þessum mótum. Þannig að við fáum alveg golden content hérna. Tamt content þá er hérna hálfgerði 1v1 og það er búið að kúka neituna og Semmari gæti verið að grípa hana og það er negla! Semmari, það er negla! Wow! Þessi neit er í boði Game TV. Takk fyrir okkur. Ég gresa maður. Það er að taka þetta 6 úr nafninu, þetta var bara one shot. Góðan dag og góðan nótt, sko. Það er bara svoleiðis og þeir hérna take their spoils, eins og við segjum að góður íslensku. Og hlandrættur eru hérna á fulla skjóta yfir á næsta leið sem þið sjá. Eru hérna 2 lið í Triple H og Zero greinlega hérna sikkur meginum við borðið og annað er að skal ég segja heiti yfir. Not so agent. Not so agent mögulega, ætla það ekki. Þetta er að næmi til þeir sem við erum að sjá svona í fyrsta sinn, jú. Þetta eru not so agent. Jú, waffle manni, not so agent. Nei, það er fínt að vita, þetta er hérna með 2 triple agents og hérna þá er þeir not so agent. Veit ekki, akkur kannast þið waffle? Gaming og Ice er að berjast hérna á toppnum mitt þar að þetta. Waffle, þetta er, ég er rugglast. Ég er rugglt á Valorant. Það er líka waffle þar, en þetta er eflaust ekki saman manneskjan. Kannski flippar yfir á Ice. Heyrðu, þeir eru hérna... Ice and Almaco. Númer 3 eru hérna ofan í Next Level Gaming Blue. Það er svolítið hættulegt. Jú, þetta er bara topp og þeir eru fyrir ofan á. Já, ég skil hvernig þetta er núna. Þetta er svona bardagi. You hate to see it. Omni vita nákvæmlega hvað þeir eru að gera. Nei, Æsland ás ekki vita nákvæmlega í hvað stöðu þeir eru. Það er gott að geta skill kamera eftir hann og fá instant replay hvernig þetta verður út af því að það gæti verið eftir 1 mínútu, það gæti verið eftir 5 mínútur hvað gerist. Og þetta er hringur sem þú, fjall sem þú ferð upp á væntanlega bara með fallíf. Hringur fyrir að spána, þeir eru með bíla. Þeir eru með bíla, en þeir þurfa að vera svolítið tilbúinir að neglast að þegar það kemur að þeir. Þarna eru Next Level Gaming að keyra í kringum senast í Taladox í Not So Agent. Þannig. En... Varst að fara þeir. Á rigna skotin og ná einum ætlar að hanga eftir honum. Mér sýnist þeir alltaf að dippa á hann. Já, þeir láta hann eiga sig. Þeir taka sessin. Það er alveg að þeir... Að Kári sé komin hingað gæti actual í dugað. Nei, Jellyfish er á fallífinu og hreiðinu aftur honum. Jellyfish er að koma með fallífinni niður og fer beint á náman núna. Og það er hérna Kínast og Mike Syntex. Hvað er Syntex? Veit ekki hvað hann lendi í býttu. Hvernig í andskotanum er hann lifandi? Nei, þetta var ólöglegt, sko. Og Not So Agent síns mér hafi bara þurrkað þær út. Skotin úr fjarlægð af öðru liði. Það er Úlfur. Síðustu 2 af þeim. Yes, mann er bara að selja lífið sín.
Já. Hérna, one 1-8 IQ, Easy og 1-8 hérna koma að betra orð og lifa það af og mögulega ná öllum restunum áður en þeir eru teknir út af næsta liði. Spurning. Já, þetta gerður bara á ferð. Ekkert mál. Já. En hann var ekki á ferð. Ég var að segja. Ég heyrði bara skotið svo á killborðið. Ég bara, já, einmitt. Ekki mikið einmitt hérna í Úlfum. Gassi. Gassi, ert þú að fara að lifa þetta af? Æ, 6 HP og í pönnuna en hann kemst ekki lengur en inn hurðina. Það bara þröskuldurinn missir 1 HP með því að sparka tánni í og það einn sem að dugar, enda lár og bíllinn, tekinn út þar. Next Level Gaming. Nick Cage fættu að fá hérna rigningu af skotum í þig. Óhentuður staður sem þeir eru hérna inn á. Er þetta skjóti gegnum þessa veggi? Örugglega veit það ekki. Þetta eitthvað sem ég bara veit ekki í svona ekki. Við erum ekki búin að spila nóg. Ég hef spurt alla félagana mín sem eru að spila hvort það sé wallbang. Það segir alltaf sé bara hérna litla mappi sem þetta wallbanga veila í. Er það ekki bara materialið? Er það ekki bara viðarveggir? Ég vona það, sko. Það hlýtur að útskýrast. Það steyptir veggir, þess vegna eins og í þessu mappi dugar það ekki. Demantur ekki, rögglegast í þarna, smá depth of view. En Quizzy, hann deyr samt. Ég held að hann væri, Mollin kannski klárar hann, Nei, Toladoro er hann að... Gullpungurinn með lína á hann, ok. Var með lína og hann kláraði hann, þannig að nú eru 3 menn hjá Omni eftir. Þetta er smá brekka fyrir Omni að komast hann í betra svæði. Og hlandblettur fyrir ofan það. Nick Cage fanklub í enn verri stuð, þeir eru bara smá fucked. Það er eiginlega bara hannig. Ekki hægt að orða það verra en það er. Demantur með 2, hleypur í hlandblett og nú á 2 búinn að taka 2 niður, spottaði held ég annan en neitar ofan á þennan. Yes sir. Kemst hann inn og mögulega getur klárað hinn. Já, spottir þetta í hausinn á honum. Það er bara 62 kill, bara svona, og nær healinu. Demantur komið 3 kill núna fyrir þá. En hann næri ekki að komast út. Hann tekur 2 með sér áður en hann dettur út af server. Ok, vistu, ég hati þetta ekki. Þetta var alveg skemmtilegt play og þetta var erfið staðin sem voru í og auðvitað, ég held að þetta var mögulega bara besta sem gott gerst fyrir á þessu stöðu. Já, en því miður dettur þarna lið út eða ekki. Jú, þetta var bara, þeir komum með sér í mjög lilla stuð. En það tekur með sér einmitt killinn og 1 placement. Og þeir, jú, þeir eru ekki lengur á kortinu. Og það hefur verið teknir út. Og þá eru, 5-6 lið eftir og ekki margir í ykkur liðana síðan. Hlandblettir eru með 2 eftir. Next Level Gaming, þeir eru búin að taka við skúrnum sem Nick Cage fanklub var í, sýnist mér. Hafa mögulega bara stormað og klárað á. Þetta er ekkert voða skemmtileg stað sem Next Level Gaming kemur sig í að fara í skúr líka. Það er ekki með faratækja held ég. Og það er ákveðin brekka að komast inn í hring. Mjög opið spæði. Öll lið geta skotið á það. Virka tvælingurinn á þér? Lof mér að sjá. Nei, gerir það ekki hjá mér. Þannig að við sjáum ekki eins og er. Nei, það er ekki.
við En ég þurfum að get fá alveg sagt þetta. eitthvað að við erum með mörg stig. Er það málið? Já. Ok. Þetta eru 22 í fyrsta seti á Next Level Gaming og síðan er þetta 11 minus 6. Þetta eru 17 síðan á leik sem var nummer 2 sem var Omni. Jú, Háni þannig að 17. Og svo var 5 plus 6 minnum mig á Facebook. Nú er ég bara... Það er bara, wow. Það er alveg... Það er það. Æja. Erum við að fá það í lag, nú eru 5 lið eftir og... Hættulegt. Þetta er mjög opinn hringur. Núna er lokinn og 14 leikmenn eftir líka, margir lifandi. Þeir eru svona fá lið og nú 1 eftir og 4 lið eftir, þá sjáum við síðust 4, það er þá svona. Þetta er Next Level Gaming Blue. Red. Þetta er Next Level Gaming Red. Er þetta Blue? Sorry. Nei, þetta er Blue. Ja, þetta er Blue. Svo erum við með 110 IQ. Við erum með Agent Zero. Jú, Agent 000. Já. 180 IQ. Já. Þetta eru ekki usual suspects sem við erum með þetta fyrir fram okkur nema Next Level Gaming. Já, við erum nokkla unnu hérna senast að map. Þannig að jú, þeir eru frekar usual en þessi tvö lið einmitt komið svolítið óvart að vera hérna. 11 kills á 000. Helviti flott. Sér líka þarna killin hérna hjá þessu liði. Þetta er 1/6 var mástu fyrstu til að fá kill og það var Nathan þarna sem við sáum í byrjun. Hann var fyrstu til að fá kill þá fyrir Team 0. Eftir það eru þeir búin að fá 100%. Eftir það eru þeir búin að fá 10 kill bara síðan þá. Reyndar rosalegt sko. Það er rosalegt. Ég man að þetta var fyrsta killið. Ég man að þetta var fyrsta killið. Það er insane að þeir séu konum með svona mörg kill og eru ennþá að safna. Núna búin að nokka krabbi hjá 180 IQ eru að halda áfram að gera skada hérna. Finna Sigurd líka. Þeir eru ekki bara hot, þeir eru on fire. Það er margt að klikka hérna 000 og eru bara að ná næsta kill eftir öðru. Fá hérna fría barda á þess að Next Level Gaming taki þeir eru líka skjóta Next Level Gaming þeir í húsinu það ekki þannig niðri. Jú. En Galdrakallinn hann er einn eftir og nær einu nokkuð tilbaka en það er 3 leikmenn eftir og nú er tíminn fyrir Next Level Gaming til að bara gera eitthvað. Það er hann Símon sjálfur, Galdrakallinn. Susbakki tekinn og stólið Next Level Gaming. Sumir segja að Símon sé ennþá flassaður eftir mig. Það er Galdrakallinn. Og hvað gerist þegar þú flassaður? Þú fellur. Þannig að nú er þetta 0-0-0 tím, eða Agent 0-0 ásækið, á móti Next Level Gaming Blue, sem eru búnir að vinna eiginlega, 1 leik í kvöld. Ekki eiginlega. Þetta er alltaf 3 móti fremur og ég meina, með hvað Teams 000 eru hérna helviti heitir á, bara getur verið góðu bara það. Við getum verið að sjá nýtt liði núna bæta sér í umræðu og bara ég trú ekki að ég sé að segja þetta eftir enn 1 mótið bara að sé annað lið að establisa sig hérna núna. Þeir eiga stöðuna líka. Fyrir eftir hverju næstu hringur fyrir en þeir eiga 100% stöðuna. Já. Það eru nokkrir klettar og litli steinar sem þeir getur falið sér bak við Next Level Gaming Blue en og þeir eru ennþá með hæðina. Þeir eru ennþá með hæðina fyrir fram á sig. Og ég held þeir viti líka út á hvað þetta snýst. Þetta er alveg svona mikið stafn. Þetta er ógeðslega skemmtilegt. Þeir líka eru svolítið ekki að fatta strax, eða þeir eru kannski bara að vera varkárir ef þeir skildu vera einnig hæðinu fyrir framann, en þetta er það sem þetta lítur út. Hringur er 0-0-0 í hæg. En á meðan að hringurinn heldur sér smá hérna upp fyrir fjallahliðina að þá geta þær verið í smá coveri hjá Next Level Gaming Blue. Þeir eru með steina en þeir eru líka með bara hæðina bak við sig og smá hluta af henni eins og er. Mun næsti hringur hins vegar þvinga Team 0 út. Nú
sem 0-0 þá heldur þú bara línu ekki leiðum að ekki bara gefa þeim frítt kill vítanglega hringurinn fyrir að minnka og þeir þurfa að koma til þín. En sko, hvor lið má Team 0 má bara eiginlega ekki missa fá player dánaðan. Bara það nóg þýðir strike held ég. Og hér koma skotin á og held að skipti miklu máli er að deyja eða dánast ekki því að leið og það lið sem að fær einmitt þetta skot á sig, högg á sig, það geti verið tímisetningi sem að liðið ákveður að keyra. En þeir gefa hann annan séns. Hjálmur nánast dottinn af en hann fær að halda áfram. Repositionar hérna nær 1-6 shot. Sækir sér annan hjálm akkurat að gera. Level 3 hjálmur skaður, betra en level 2 skaður. Þetta er bara tímaspursmál. Þið þurfum bara að vera slagir hann í tím, 0-0. Give off, aggressive. Það sem gæti gerst líka núna og sér það með að ringurinn er að þvinga bæði lið áfram í hvort annað. Þau munu lenda í rauninni á sama tíma og Next Level Gaming Blue þurfa að fara áfram niður hæðina. Þá þurfa 1-6, Agent 0-0 að fara í burtu frá coverinu sínu. Hvor liðið er á undan í rauninni að make a move er eiginlega það lið sem er með lélegra advantage. Já. En það lið sem að nær skaða á hittliðið á undan automatically sækir sér strax advantage þar. 1-6 shot núna heppinaði strækuðu ekki út frá þessu en ég held að næsta damage sem við sjáum í miklu magni það verði go. En þetta smókanir, hvað eru til margir smókar? Ég held að það sé go. Ég held að þetta sé go callið. Strákar, áfram gakk núna. Einn nokkaði niður og þá eru þeir komnir aðeins framar. Þeir eru ekki alveg farnir út og áfram en þetta nokk er gríðlega sterkt. Jú, Böggói kominn hérna framlega upp í hæðina. Nú tilbúinn, þá strækar yes. Og hann á eftir að hýra sig upp en ekki alveg búinn að því. Spottarnir er hundsi og Buggai tekur skotið og þá múfa þeir inn. Team 0-0 og 14 kill og geta sótt til 16 kill, 17 kill og sigurinn. 17 kill og sigur í fyrsta alvöru sigur. Agent 0-0-0. Góðan dag og góða nótt. Er þetta nýtt lið sem er að fara að taka mót í kvöld eða er eitthvað ég meina skiptir ekki máli en þeir eru umræðinni og ekki bara þeir heldur 1-8IQ að sína að þeir eru áfram ekki aftur dottir, þetta var ekki flúkjáðum í eitt skipti sem þeir unnu lótu. Þeir voru afgerandi mörg kill sem þeir eru með en á móti öllum með hinnum liðum. Þetta er bara já. Og ég er ekki að grínast, þessi, ég sögur til Guðs, 1-6 átti fyrsta killi hjá þeim. Þessi græsa á kekju, það er á lögninni. Já, en á eftir því koma 16 kill, spáiðu því, á meðan að við tökum stutta pásu og förum í næsta map sem er Taego, ekki fara langt.
Alright, there we are and back again. Nú í nýju mappi, örlítið öðruvísi mappi. Taigo það. Hefur verið. Já, þetta Mats 3 hérna sem við erum að þetta í og það Taigo. Taigo skemmtilegt map og það hérna, ég minnir svona smá eins og á, hvað ég að segja, Rangel, Sanok, bla bla bla, eitthvað eða ekki? Hérna... Mér finnst það alltaf að vera að minna. en svo sögðu þið, var sagt um mig síðast að þetta bara ekki mikið minn map. Ég veit ekki hvað mér finnst það líta svo lítið út á mappinu hérna fyrir framan okkur, en svona ef maður horfir yfir bæina þá þeir miklu stærri heldur en í mitt Sanok og mann ekki hvað annar mapp var þarna litla líka. Það eru 1, 2, 3, 4, 5 brýr sem þarf að fara yfir, Já. 6. Þetta mikið starra en ég held upprunalega og ég held þessi búin að sætta mig við það. Ég var bara eitthvað delusional þarna fyrst. Þetta ekkert svo lítið mapp, en þetta hins vegar mapp sem við sjáum bara einu sinni í kvöld. Þetta hefur verið tvisvar alltaf í rotationi á okkur, en nú erum við farin að sjá Rondo þetta inn og það verður aftur þeman í kvöld. Þannig að fáum eitt Rondo næst á eftir þessu. Þar í lokin endur síðan á Rangel og Rangel. Mikið rétt. Og hérna eru bara bílar að vera hrifsaðir upp af liðum og taka sig á næsta stað. Fresh og National Gaming eru hérna aðeins að berast sína bíla. Ástand sínum. Og hér erum við komið á serverfælinn fyrir ykkur þeir sem voru að bíða eftir þeim. Og hérna 354 því hérna eins og þið sjáið. Þetta 354, ég get staðfest það. Já, þetta er mjög þægilegt fyrir okkur líka sem erum að lýsa. Vegna þess að nú þurfum við ekki að fara í það að sjá mismunandi klantök. Þið sjáu eins og í litla sögunum á milli 354 Brjánsi. Mikið af þessum liðum hafa og eru stundum að spila með öðrum liðum líka og eru að það leita ekki með sömu klantökin öll. Þannig að þetta hefur ruglað okkur. En þetta bara eitt stórt props á teymið á bakvið þetta sem hafa verið að græja þetta fyrir okkur, bæði liðsnöfnin og allt implementað í leikinn. Þannig að stórt klapp á mótastjórnina og bara þeim sem að stýra því. Einnig Observern á að tróða þessu í gegn fyrir okkur í leikinn og sýna okkur þetta flotta overview af illa uppsettum þökum sem eru búin að ryðga allt of mikið vegna þess að neglingarlínan hefur verið illa gerð. En við sjáum maður laga það fyrir næsta móti, það ekki Ágúst? Nei. Nei, út af því við getum ekkert í því gert því að þetta bara möppin og þau eru bara svona því miður. En við höfum þetta í huga, það verður sett í ferli. Já, við skulum setja inn requestið, en þarna, mikið meira það verður, veit ég ekki. Nei, við alls teimið on it, bara það getur verið eftir nokkur ár. Haldum hot topic, hot drop. Þeir hafa ekki verið í öllum mótunum. Sko, Hvar setjum við þá? Frá því að ég kallaði Dark Horse ykkur mótið og komið inn sem Dark Horse mögulega unni sér næsta mótið eitthvað. Þá hef við höfum ekkert séð eitthvað bílulæti frá þeim. Og þeir eru samt alveg með neklu leikmennan inni. Já. Og það næðist flest liðin eru með ykkur neklu leikmennan inni, síðan þetta bara hérna. Já, það nefnilega, sko, ég held að sílingið í íslensku deildina að minnstu kosti núna búin að jafnast út. Það sem sagt, ekki að segja hún sé, þú veist, get ekki orðið hærri þar að segja, en þú veist hvað ég meina. Það ekki lengur eitt lið sem miklu betri en hinn. Þú veist, nú erum við að tala 5 lið sem eru öll í toppnum. Next Level Gaming eiga til að manna í rosalega sterkt lið bara eitt og sér en við erum að sjá þessi consistent lið standa upp á móti þeim sem núna Omni, Nick Cage Fan Club og svo væntanlega annað Next Level Gaming lið sem oftast mannað í. Tímastand hafa alltaf verið þarna. Next Level Gaming ennþá að rúlla í sæti í liði á sér? Ég veit ekki, ætli það ekki. Ég held að þetta sé bara eins og nógu margir, þetta var alltaf bara eitt lið
og þetta var þannig eins og við sögðum að það voru bara nógu margir leikmenn sem vildu taka þátt og það ákveður að vera pungar og kongar sem var síðan að Next Level Gaming Blue og Red eftir að Next Level Gaming pikku það liði upp. Það gæti verið alveg, en það kemur samt heldur ekkert á óvart eða það væri bara 2 liði núna, sérstaklega þegar við erum að sjá mannabreitingar eins og Arr og yfir í og demantur yfir í Omni út af því að ef að það eru einhverja breytingar þarna, þannig að við kannski þetta er góð spurning til að taka með yfir á strákana í Next Level Gaming, þannig að pinni það liður og þetta er breytur fyrir að leta smá spoppa, Stormurinn er ekki alveg að klára þetta. Það hefði verið leiðileg byrjunin hjá Triple H Zero. Já. Eftir að taka hérna sigur. Alveg ég verð samt að gefa þeim props fyrir seinastleik, þetta er bara 17 kills og yfirveguðu bara hérna ára sem við gerðum í lokin. Það er rosalegt. Það er bara hreint út sagt rosalegt. Með sprungið dekk. Ég meina 3. Eitthvað ætti Úlfur að hafa heyrt í þessum látum og hér kemur Herra Svakvölugur og gefur líka sína stöðu upp. Það er líka að geta staða hérna þig. En Úlfur er þegar bara að leggja skildur hérna. Rosalega lágur þarna. Hálfbeita hérna sem og ná að klára Erbaderb. Hraunbittar, Hörfa. Erbaderb, ég sá ekki hvað nafni var. Erbaderb. Erbaderb. Þetta er svolítið hannig. Erbaderb. Eru þeir bara að gera læti eða? Já, nei, þeir eru bara fast. Ég veit ekki alveg, já. Sá var að kanta bílinn. Komaður straujandi upp en ná þeim ekki, segi ég. Eiga 1 skot í viðbót en svo eru þeir komnir í burtu. Hraunbittar. Fá að lifa fyrir annan dag. Þeir fara samt beint í annan lið hjá Press og Press var að taka vel á mótinu hérna. Ó, hann veit að vera inni, sá hann ekki um hurðina og er þess starfleiti tilbúinn. Hvernig er hann lifandi? Hann lokar hurðinni í ditt og er örugglega skjálfandi sjálfur og nú horfir í kringu sig. Bara strákar það gæi inni hjá mér, hann kom á milljón á hjólinu og hann er bara kominn á þeirri og þeir eru allir að róast inn. Noraldinja og er örugglega, já, hann er kominn út og ætlar örugglega bara að dippa í burtu eða hvað getur hann gert það? Nú eru þeir að leita af honum. Vita það ekki en þeir eru ofan í honum, Ingi Ditto er farin að leita og er þetta smókur eftir hann eða þá? Nei, hérna er teammates að henda því skoðan smók og... Þeir eru að búa til leið fyrir hann! Þetta er geggjað! Oh my god, hann er svo low. Þetta er það Keli kraftur, svo kemur sér í burtu, eru búin að spotta, hann get ekki hlupið núna yfir til hann. Alfred og Keli kraftur verður bara hlupið í burtu. Noraldinja, tekur sensinn, Noraldinja, stekkur núna. Þeir verða að kera núna, þeir komast í burtu. Það er góð tæm fyrir að minnsta kosti safe saman núna en farið sikkur áttina. Þetta getur hættulegt, Keli kraftur hleypur í vestu áttina. Noraldinja kemst í burtu þannig að mission successful. Nú er það bara hvort að liðsmennir hans komast líka í burtu. Þetta var alveg hægt þarna í Þetta var ákveð pivot sem hérna Hraunbittar þurfti að taka. Noraldinja með því að reyna usual suspect einhvern veginn alltaf einn staðar á vondur stað. Á vondur stað. Hann er að bíða eftir pick-up sko. Að versta er, það er enginn að fara að segja það er ekkert pick-up lengur, þetta er löngu orðið Warzone, þannig að hann er ekki að græða neitt á þessu. Hann er að lesa strætóskísluna, hvenær gefur hann eiginlega? Gæinn er bara, gæinn lítur út eins og eitthvað svona, eins og hann sé á strætóskíli í San Francisco, skilju, þú veist, gæinn á ekkert að vera þarna. Það er bara... Eitthvað eru Úlfar... Veitu hvað? Það er gangi henni. Mér líst ekkert á þessa stöðu, sko. Ég meina að ég er félags... Getur við farið inn á Komsa 354? Ég varst eitthvað inn? Tjekk maður. Tjekku hvað hann er að segja.
Gangi. Já. Það svona, hann var að reyna að Hringurinn hvort það væri kemur á eitthvað að gerast hjá honum. Svo kaupinu restina mér. Bremsi, hvernig ertu þannig? Eru gæjar í þessu kompóndi? Hann er að skjóta. Kemur bara hæðin hana. Ég er byggt til hans. Það er eiginlega allt tekið, nema að koma okkur inn í miðja hólsina, það er eiginlega verið. Já, það hefur menn að segja hana. Hann er í erfiðarstöðu. Hann veit á þeim, þeir eru að spyrja hvort hann sé í lagi. Brjási er til lagi. Það heyrist sko, hann er klárlega hærri tónn í honum. Hann er aðeins meira svona, ekki slakkur. Það er einu sem ég tók frá þessu. En eins og það heyrist miðað við hversu rólegur hann er að hann veit á þeim, þeir veit ekki á honum. Og hér kemur Triple A segir hún aftur yfir ykkur brú og hættuleg aðkoma hérna, 3 menn hjá Omni. Það ætla bara að reyna það. Nei, það tengir ekki. Ó nei. Það er nærmast að finna því. Það er alveg í burtu. Hversu No way, en einn maður niður, Sushi Pack. Ó nei. Og hér er næsta lið. Ó nei. Round 2. Kemst hann í burtu? Já, eða hvað? Ó nei, ekki aftur. Þetta er ákveð cover. Þetta er ennþá lífandi. Og það er dánast hann á endanum og það er Demantur sem slæðir sennilega síðasta keisluna. Yes sir. Klassísku Demantur að sýna hverju hann fór ekki við pressu. Keirir hérna yfir 1-6 shot og bara snýr við. Triple A til Zero hérna. Triple Zero ekki að fá óskapbyrjunum sína hérna. Taka háskalega leið hérna yfir brúna og Omni eru bara búin að setja upp gott siege á brúna. Og svolítið eftir uppskrift það er að mennina niður brúna, það eru 2 leikmenn til að taka móti þessu. Og Brjánsi var nokkar en er hann einhver hinum með vatni sem sér, það er ekkert að móta honum hann. Jú. Það er svolítið frá, það er spurning því hann fellur alveg niður hver fær killið og það verður spennandi að sjá. Verður þessi pick-up hér. Næslega kemur rétt. Verða að skjóta á hann, ekki fengið upp tengja engu. Þannig að þeir eða hvað ætla ég að segja? Nei, tengja engu. Þetta er svo optimistic sko. En að versta núna er að þeir eru að fara að lenda beint í next level team Blue með droppinu. Gætu spottað núna á mappinu með því að horfa yfir en þeir eru að fara að lenda beint á þeim. Og ég held spottið hérna hvar vilja þeir droppa. Ég held sé að velja hættulega stað til að gera. Það er einn sem er rétt að stað og það er Arrow. Það er eina örugga droppið af öllum sem er að droppa held ég núna. Arrow og John C. Jr. Báðir. Já, allir rýráta. Ok, örugt en þeir eru spottaðir. Það fer ekki milli mála. Næslega kemur Blue ekki bara að horfa heldur að skjóta líka á þú. Sömu leiðis mitt liðið hérna fyrir ofan þá. Brjánsi var að detta út og þá fáum við að vita hver skaut hann út. Og það var Brjánsi. Brjánsi tók út Brjánsa. Er það ekki bara hringurinn? Nei. Hann skaut sér sjálfan eða eitthvað. Það er ekki. Hvað? Stressi fór með kallinn. Stressi tók yfir. Dabur. Hann er einn eftir fyrir sitt lið. Þetta er liðið sem við sáum surprisingly negla þarna í 17 killaða. Já, og ekki óskandi byrjun hérna hjá þeim og Bugoi sem var með flestu killin hjá þeim senasta leik er einn eftir. Og hendur líka cover. Svolítið svona óheppni miðað við einmitt síðasta leik. Fara frá svona high yfir í þetta low. 0 kills og 1 leikmaður eftir. 15 lið eftir líka. Við erum komin 15 mínútur nánast inn í leik og ennþá öll lið eftir. Þannig að það er ekki rétt mér. Öll lið eftir. Jú, það er hérna, var öðru sér bragur á hinum leikinum með einhverju Miramar og þetta er svona meira eftir uppskrift finnst ég segja. Þó þetta hafi verið svolítið svona smá blóðir barður hér og þar. Og Brjánsi með mjög hérna questionable hluti út af því að við vitum ekki hvað gerist, það er bókstaflega questionable. Hann var náttúrulega á strætóstöðunni sinni hérna. Já, en
Það bara... Erum við þá Next Level Gaming Red í Mercy Pickle aftur? Rúlastinn fær að halda áfram ferðum sínum Hvert yfir er Next Level hæðir. Gaming Red núna? Ó, hættulegt decision hérna hjá Taka þeim. ströndina eða bátinn. Það er líka línur á þeim og Úlfur, Úlfur hérna hinum með þetta sem við sáum brjónsa áðan. Nú er, já, ég held að Next Level Gaming séu við hættu núna. Nick Cage Fan Club í bakinu á þeim. Þeir eru ekki öruggir meðan Nick Cage Fan Club er lifandi. En bíll er þó kominn og staðfestur, annar bátur. Eins og ég geti þakka fyrir núna er að Nick Cage Fan Club þurfa sjálfur að koma sér inn í hring og sjálfur að koma sér yfir vatnið. Þannig að það er eiginlega eina hættan núna, er að pressan er eiginlega jafn mikil á þeim sem og Next Level Gaming Red. Þannig að ef að Next Level Gaming Red heldur þessu svæði, litla svæði, öruggum fyrir sig, að þá eru þeir alveg safe. Eins og sérst þá eru Nick Cage Fan Club að móa vegna þess að þeir þurfa þess. Þannig að Next Level Gaming Red fær að lifa. Rosalega er þetta löng nöfn eftir eitthvað. Við erum að fara að skaffa atkvæði á lið fyrir... Þetta er NLG Red og Blue bara. Við sköffum atkvæðum á liðin næsta í deildinni. Hámark 2 atkvæði á lið. Team Ice. Nick Cage. Þá er Nick Cage komnir á betur stað og geta fara að berjast um svæði. Komnir yfir brúna og þurfa því að taka á móti Ice. Ice eru með fína stuðan upp á þökunum og miklu betra cover. Svona, en þeir þurfa það kannski að pæla meira í bakinu sinni heldur en Nick Cage Fan Club, þegar þeir voru bakið. Úlfarnir komnir á trúðana og einn trúðurinn fellur. Hann blettur hinum við brekkuna og er að sækja upp hana, að sækja næsta svæði og vilja komast inn í hana barða. Og gæti verið mjög mikið Þriggja liða bardagi. þyrni í hliðina á Úlfar. Ramblettur ætlar að koma og fá að vera með. Taka þátt og taka... Og Úlfur fá að finna fyrir strax. Trúðalegt skoðulegis, taka móti Úlfum og byrja að treyta tilbaka. Einn maður eftir standið hjá Úlfum og ekki líka Hlamblettur. Trúðalegtinni og trúðalegtin er annan niður. Og hér kemur Hlamblettur. Við erum líklega að snakka bara allt þetta svæði og alla þessa byssur. Og hér með sjáum við Hlamblet þurrkut bæði trúðalegt og Úlfana með því að taka þátt sem þriðja aðeili. Þægileg 6 kills sem þið taka hann inn. Já, ef þeir fá 6 úr af þessu öllu, þá er það mjög svart að réttu þetta. Ég kemst það klaup hérna, bakvið, þú getur alltaf stóla og geta hílaði hérna bakvið. Einhverja kúkur grenade. Svo eitt sem sér að missa leikmennir, náði Omni. Og One IQ er eliminated líka sömulegis á móti þess. Við erum að uppfara teamname þarna á að vera 1-8 IQ og Not So Agent falla hér líka, Omni Forgotten, en Stormur verður ekki Forgotten, hann er komið sinn leikmann eða liðsmann í þetta heal eða res. Hlamblettur er með veislu á lúti á sínu borðið hana. Hafna lík og kassar. Nick Cage Fan Club hafa komið til betri stöðu og geta því núna að fara að berjast almennilega á móti Team Iceland. Oldur Hjó er búinn að pússa aðeins lengra inn. Og er Next Level Gaming Red því næsta móti að pússa inn á sama stað. Nick Cage Fan Club þurfa að fara að huga af þeim ef þeir vita af þeim. Og það Ice sem er að skjóta auður á. Elska pressuna sem við sjáum hérna hjá Nick Cage Fan Club. Hendir Blue Zone mollanum inn í húsið sem þvingar hann af þakinu. Nú þarf Evo að halda utanfrá.
og ekki upp á það Notkulega verið með línu hérna á John C. Jr. hínum með við nokkar af honum Olderty með þungabissu ofan á sér en ennþá betri byssu hér í skóp Það eru leikmenn að detta niður hægri vinstri á borðinu Omni hérna mistur við gottan út og Ice tekur það Fresh er að taka við National Gaming Blue og Jockey dettur niður og tveir alveg og National Gaming Blue er að taka Fresh út á móti Það eru Fresh-hornir og þá hringurinn byrjaður svo sannarlega Alveg stríðsvæði í gangi hérna virkilega flottur hringur sem verið með hérna fyrir fram okkur virkilega góður hringur fínt cover, fínt distribution á þessu balansað, 9 lið eftir og öll ágætlega heilbrigð varðandi leikmanna fjölda Nick Cage Fan Club afsakið hérna á vinstri hluta bæjarins og hinum inn á móti erum við með Next Level Gaming Red Team Ice og einnig einn Omni leikmann Vondum málum hérna Blue Zone Grenade gerði gríðarlegan skaða Demantur líka með ytri hlutin í bænum og að kalla á sitt liði að bætast við hérna þannig að Omni að koma til leiks líka núna og við sjáum að skotin hérna þögt yfir bæinn að skjóta á Team Ice Namano aftar úr bænum Hlandblettur eru hér að taka menn úr Game Blue taka menn sem eru særðir þeir eru að reyna að færa sér á næsta svæði eftir að eru búin að taka Fresh og eru þá 3-4 á hiljaninu líka og eru umkringdir af hlandbletti Gullbúkur með fullt af killir sem eru tekið á mótiðólinu ef hann hittir en það annar leikmann Gullbúkur sem er að treyta þetta right now það var með sér lifandi heldur sér kjöruminni en hér gæti komið Nate og þetta klassísk hóla til að negla inn en þá fer hann út Nate fer inn en það hann sem hleypur út á móti og Semmari þurrkaður út lummi nú einn eftir á stuttum tíma og það myndið eftir í gangi hérna þetta að halda þessu uppi og hundið svona einn hérna og hann verður þurrkaður út og það Next Level Gaming Blue dotnir út Gullpungar hlandblettur tekur þér og það annar hjá Cynic með flott skot inn á mótið og erfiðum stað en þetta að virka og Next Level Gaming afgerandi aðsókn hérna aðeins en Nick Cage Fan Club ná að þurrka það út að endanum það leikmann á hliðlínu Gassmann sem að eiginlega bjargar þeim með því að skjóta hann var eini leikmann eftir alltaf að fara að bláa vegg en Gassmann með línu þettir og Almokko með honum já, virkilega 2 önnur lið eftir Demantur Stormur 1-2 fyrir Omni eftir lifandi 2 heavy nöfn samt sem áður Demantur ekki búinn að vera eins sterkur og hann hefur verið svona almennt hingað til en eftirlifandi núna í leik hann búinn að vera aggressífur sjáum það alltaf en hann eftir að gera mikinn skaða og Nick Cage Fan Club og Ice ennþá að gera skaða hérna á milli hvort annað hálf fake rotate Almokko ennþá hérna lifandi og nær Storm í miklu fjarlægð hérna takkar hann alveg niður vissi núna angulið af honum hvar hinn? Hvar Demanturinn? Nick Cage Fan Club einhvern veginn með nánast með alla leikmenn ennþá uppi eftir komið hann hinum frá á brúnni og bara tróðu sér inn Ice hafa bara hörfað tilbaka í eitthvað hús Almokko Otterpenn að fá Storm á móti oh my god Stormur með svakalegt hippfæra þarna hann eiginlega bjargar sig sjálfur með því að ná hot drop hérna út og þá erum við top 4 Nick Cage Fan Club með 4 leikmenn eftir og Ice bara með 3 það sem núna dettur Almokko eftir út og það eru 3 í hlandbletti og 2 í Omni hlandblettur að lappa hérna beint á Storm Ice ekki búin að vera að gera mikið þótt að þeir eru búin að vera miklu bardaða þeir eru bara með 1 kill þegar hliðina þeim eru öll örugglega með 10 plus þá byrja Gassmann að reyna niður Notkulega annar og nú þarf Demantur kannski að reyna að tróða sér hann inn hann ætti samt bíða eftir fyrir liðsfélagum sínum þeir heyri hann
beita. Getur beita fyrir vilja sína, þeir getur komið í bakina, þeir eru ekki nálægt. Málega er að Hlambur eru ofan í liðsmannum hans, Stormur getur eiginlega ekki hjálpa á honum. Ég held að Stormur viti eiginlega hvað húnu. Demantur er eiginlega bara einn á báti, en Stormur er að koma núna keyrandi í áttina Demantið. Hann actually gæti verið að koma að reyna bjargunum. Ég veist það. Nei, notar bílinn bara til að búa til cover. Það þurfti líka að gera það. Demantur er ennþá lifandi, en þá er Stormur komið sko að segja. Og þá er Ívo kominn á Demantur fellir núna hér. Þá er það bara Stormur eftir og Stormur þarf eiginlega bara að hugsa sig sjálfa núna. Meira segja verra er að hann er ekki inn í hring. Hins vegar, það góða sem er núna er að hinir leikmennir á mappinu þurfa að koma sér inn í hringa undan honum. Þannig að hann getur slakað aðeins á. Nei, þetta er líka bara því, ég held að þessi tvö lið, þannig að Ice og Nick Cage Fan Club, þau þurfa að skilja að bara með öðru liði þurrku út áður en fyrir næsta hring. Ice Við vitum hvert Ice fer. Það sést bara út frá litlu kompónunum sem að rétt svo duga hérna inn í mappið eða gróðurhúsunum. Og svo annað gott cover, undervalued cover einmitt eins og það eru kreitarnir í miðjunni þegar að nær dregur hring. 4 lið ennþá eins og en þegar að vera 2 lið þá held ég að þessi kreitar verði krúsjál. Þannig miðjun á hringinum sem getur búið meiri einmitt cover til þess að segir. Stormur að taka eitthvað leikmann út í Ice. Þeir eru bara fyrstu sem fattar að prófa að nýta sér þessi kreit. En Stormur nú hleypur inn eins og þú segir. Hann er einn og verður að fara í þetta nær Ramanó. Vá, huge kill. Gassmann búinn að gefa upp sína stöðu með þessu. Hann nær hérna eiginlega næstu í 23 killum. Yes sir, gerir það. Hann, einn á móti Team Ice. 9 kills hérna mætt hjá honum. Einn leikmaður eftir hjá Omni. Nei, já, hjá Omni og Team Iceland núna. Ef að Stormur þurrkar núna út Gassmann, þá veit hann að hann er búinn að díla við heilt lið. Hann getur ekki og hér kemur að það er Gassmann fyrir Team Iceland, en þá kemur klassið á móti Clean Up Crew og alveg eins og við sögðum áðan, consistently alltaf í top 5 og alltaf nær að minnstakosti einum playoff leik. Það er Nick Cage Fan Club. Nú með alla sína 4 leikmenn á móti Hlandblett með 2 lifandi, 1 wounded, mögulega ressaðan. Veit ég ekki hver staðan er á þeim. Jú, virðist þeir ressaður, en þeir eru bara í smoke coveri. Hotgálaður með góða stöðu hérna á Little Mule og Rættul. En Gullpungur gæti, einmitt, hann er búinn að hörfa hann tilbaka, Hotgálaður, hann þarf að hýla sig. Gullpungur ætti að geta séð hann. Hægturlega íta Nick Cage Fan Club upp og þeir eru með 5 kills á móti þessum 13 sem eru í Hlandbletti. En nú eru Hlandblettir saman sem bara búin að vera. Lippluburður eru 1 eftir, 1 á báti. Og þetta er 3 leikmenn sem standa hjá Nick Cage Fan Club og líklega verða 4. Spottaðir. Leiknúlega er með gott skot á Oldortjó, en klárar hann ekki, hann heldur lífinu. Hlandblettur líka með mikinn killafjölda hérna. Þetta blúsan tengir ekki alveg við hann. Eitthvað er að sína í sig bara til að fá info hvar maður getur verið. En þetta er svolítið erfitt fyrir greið Limpmjölrættur. Ég held að þetta sé bara eiginlega gott sem búið. Og það fyrir bara út í það að, já, hann eiginlega getur ekkert gert þarna. Steinninn og bara skóparnir, kúlurnar, advantageið, bara allt saman. Það var ekkert sem að gat komið í veg fyrir það að Nick Cage Fan Club myndi vinna þennan leik og þeir gera það. En Omni geta þakka fyrir það að 14 kill og einnig mestu damage á scoreboardinu og örugglega bara ástæða fyrir að þeir eru í umræðu áframhaldandi í lokamótinu núna. Er að Stormur var með 9 kill og hélt þessu gangandi í annað sæti. En Nick Cage Fan Club consistently og taka hérna fyrstu lótana sína í kvöld.
þá erum við að færa okkur yfir í Rondó. Svo eru þar á eftir 2 síðustu möppin okkar í kvöld. Við förum yfir stöðuna á skorbortinu þegar við komum tilbaka eftir smástund. Komnir yfir í Rondó mappið. Síðasta Rondó lóðan sem við sjáum í sumar, eða bara þangað til eftir sumarið. Þetta kom í þar síðasta móti, minni mig, fyrst í leikinn og við höfum haft það aftur síðan þá. Eina lótu í staði fyrir það sem var á undan Taego fyrir hina lótuna. En svo hafa Miramar alltaf verið, Erangel og Miramar alltaf verið í þessu. Já, Rondó, hvað munum við helst eftir úr Rondó? Rafmagnsbílar, jú, það er svona það sem ég man mest. Fallegt. Það er fallegt, þetta er, ég skal alveg viðurkenna það, þetta er rosalega svona pleasing, þetta distance, þú veist, ég væri ógeðslega mikið til að fara til svona landa, þar sem að þetta er fjarskinn, skiljum við. Nei mitt, þetta er... Hvar erum við? Erum við eitthvað staðar kring Víetnam eða þetta er eitthvað svona strendurna þar? Þetta er eitthvað staðar miða Asíu, sko. Þetta er bara... Bailey, Nanchuan, Ryan... Það er rétt við þar. Þetta er eitthvað staðar þar. Anywho, hér er flugvélin. Tin Long Garden fljúum við yfir fyrst.
fín flugvél hérna sem er bara þvert yfir mappið og getum hoppað aðeins hérna yfir og skoða troppin hjá leikmönnum. Með sjá, við erum í... Tja, Nick Cage Fan Club, jú, þeir taka hérna líklegast miðjuna hérna í Hongshan eins og eru með kortinu og Not So Agent eru einmitt að leiðin í sína borg í Rinjeng. Triple Zero þeir taka hérna Landving og það er ekki mikið af liðum hérna neðri í hlutunum, það er bara 3 lið. Já, voðalega lítill dreifing þar með við. En hérna eru 3 lið á sama svæði, nei 2 lið. Alveg, þetta eru 3 lið, það ekki? Hot Drop og eða... Það er restart. Það er svoleiðis. Oj. Góð lending. Alright. Smá reset, ekkert mál. Hvað segirðu? Hvað gerist nú all? Erum við með reset út af bara... Já, það voru sviðum eða? einhverjir sem voru ekki að lóta inn og, Já, svoleiðis. og þess vegna er Það klassíska bara. remake. Já. Ekkert. Kemur bestu menn. Jú, kemur jú. okkur. Við erum bestir, það er bara nek. Held að þetta sé við. Ég var til í að... Veistu hvað? Ég þarf að vera með chati uppi. Akkur er ég ekki með chati uppi? Já, Talandi við... Búin að náttúrulega. vera að stundum segja eitthvað við chati og ég fylgist ekkert með. Jú. Erst þú búin að vera... Fylgist þú eitthvað með? Ég Ert þú fylgist með með, það sko. fyrir? Það er svona þegar fólk var að skrifa eitthvað OBS mætti vera með OBS-fæl, þá var ég svona, man, ég er að fara að setja það inn í næsta maður. Oh, man. Bara að chilla það, sko. Og síðan bara af hverju option ekki með... með. Þetta er sko þegar þú veist sko að hljóðið er eitthvað. Já, En þú veist þú þarft að bíða í 10 mínútur þannig að fólk heyri það líka. já. Það er Þú það, þarft bara svona að horfa, já það hurts sko. að þú veist. En, Látið já, aðeins að kemur vera. Þetta er bara áhverð. Þetta getur bara ekki, þetta á ekki að vera á snúð sko. Það þarf alltaf að Bannað vera að eitthvað sko. dissa, er svona bara, maður má bara dissa Sigga. Já. Stendur það ekki starfna. Það er bara reglan. Já, Það er svoleiðis. nei. Við erum svo viðkomir. Ég er búin að, ég er með sem mækjum open, sko. Þetta er bara 4. Það er 4 í kvöld. Allir hafa gaman. Allir að hafa gaman, maður. Ókala. Rólegt kvöld. Búið að vera frekar gott viður síðustu 2 dagana. Ekkert smá, hérna aðeins dekkra yfir deginum í dag, Jú. ólíkt senstu dag. Skrítið þegar maður er komin í það norm að hérna vera svolítið svepptur þegar það er svona grátt. Jú, það er Já. rétt, sko. Já. Já, það er nefnilega rétt. Smá grátt og maður er bara ekki að damn. En þú veist, það er bara gulla vetri til sko. Nei, við erum bara hérna, bara betra sumar núna bara senstu mánuðin heldur en var allt fyrir að. Mm. Stór helgi á okkur framöndan í ágúst. Já, það er ákveðin helgi framöndan og ekkert mjög hlýtt næstu helgi en En það komið strax út, veður spáin. prílimidin er í skoðun, þá er þetta bara 10 gráður max. Það er nú alveg viðráðalegt. Bústað. Gæti verið betra en þú veist. Ég meina ef það er sól úti þá er það alveg hlýtt sko. Er ég ætla að mjúta mig? Jæja, þá erum við að henda okkur aftur á stað og henda fyrir aftur í gang. Alveg réttu mappi líka, er það ekki? Nei, við erum í, hérna, Ég sá nefnilega sko, ég fæ svona bara, hvað segir maður? Tilfinningi þegar maður loading screeni er með, þú veist, einhverju öðru mappi eins og þarna, snjór. Ég hugsaði bara strax, við fyrir við Kendi sko.
Það væri svona gott rensa bara, þú veist, það er eitt random app sem þið þáðu ekki að vita um. Já, bara eitthvað... Nei, betur það, hvað mennur þau? Eitt random app svona... Bara, þú veist, það er bara rúlletta midgame bara, þú veist. Já, þú meina bara eitthvað, það er eitthvað risastór random mappa pool sem að, þú meina það bara? Já. Já. Eitt svona wildcard map. Jesus, já. Og það gæti verið bara eitthvað svona óklárað koncept líka. Þetta er fín borg. Þetta er flott borg. Ekki erum við með svona á Íslandi, en kannski þurfum ekkert svona. Hvað er þetta? Smáraturnin, eða turnin er helviti, hann er segur, sko. Þannig er Game TV auglýsingin okkar. Og þetta er bara billboards þar, sko. Maður sé svona í kernum úti að hérna, það er hægt að nota auglýsingapláss helling á hérna ákveðum stöðum eins og flugvélum með borðaðan og bla bla bla. Ég er hægt að gera þetta hjá okkur að fá bara hérna. Það er alveg eitthvað, sko. En málið er að þetta er búið að vera svolítið heit umræða undanfarið í Reykjavík, þar sem fólk var að fara að tala um hérna ljósmengun, sjónmengun. Þannig að okkur alveg sama í töluskjánum. Ég held að það sé flott að við séum að svona slást um því, en svona, þú veist, svona downtown þar sem það er ekki, þú veist, fólk býr ekki, það skiptir ekki máli, sko. Anywho, Stadium er það og það er þetta ekki bara fancy útgáfa af Boxing Hall? Er þetta ekki bara þannig? Ég hata þennan stað, sko. Herðu, Omni er að taka hot drop hérna núna, sko. Þetta er mjög sterkt drop hjá Omni. Og ég fíla þetta, Omni eru svolítið að sækja sér stig núna í byrjun leiks með því að fara í þennan fight eða getur bitið á í, rassinn líka, gæti enda illa fyrir þá, en hot drop kannski ekki á pappír sterkasta liði sem er að fara á móti, en þetta er eins og ég segi hot drop. Já, þetta er ekki á svona line-upi sem vann hann einhvern tíma, þannig að það er á mixed up lið. Já. Líka bara, þú veist, þetta scenario er hot með þetta og mögulega M249, allavega sækir hann orðinlega næst, vill bara núna fá mögulegt kill, skoðar í kringu sig. Ég dýrka þetta, hann sé bara að leita og hann er búinn að spotta einn leikmann með panserinn, sá hann lengst í burtu, hann er aldrei að fara að skjóta einn mann upp á þaki. Hérna er ennþá ekki í kringu sig. Það er stjarfræðar líkur hann hitti því. Það er svolítið ólíklegt. En ef hann spottar hann undan kíkir þetta eitthvað staðar hægra meginn. Nú býðum við bara spenntur eftir að heyra þetta fara í gang. Ég er 2 metrar með vopn. Allavega fór gott en tekur niður Dekagó. Já, verðt með vopn, frábært. Meira að segja gott vopn. Betra position, getum við takk fyrir stólið þessu. Þetta er þetta rosalega staði á honum. Þú ert náttúrulega glæti fyrir svona stöðu, sko. Ég veit það. Demantur er tekið niður, nær ekki skoti. Það eru 2 metrar sem að sýna akkur svona stöður eru bara betri og superior. Demantur svipar stöðu og Ágúst myndi vera. Nokkaði dánarna hinum meginn. Já. Og Skríðandi gólfinu. Skriðið á gólfinu. Sér eftir, akkur tók ég ekki betri stöðu en að maður. En Stormur fer í 8 demant og mun á að taka hann upp. Þrátt fyrir það þá eru hot drop í erfiðari stöðu. Omni er sterkt lið til að vera ennþá með 4 leikmenn. Það var alltaf level 3 hjálmur og vesti í miðjun á þessum velli. Alltaf. Stóra. Þá væri þetta rosalega hot drop. Já, ég meina bara nána stöðugildar að hlaupa á eða þú ert með fleiri liðina. Level 2 stigi, það er nú ekki að versta. En engin hjálmur, ekki svo gott. Ekki einu sinni á sliðasviðinu. Það er level 1 hjálmur, það er crossbow. Crossbow, það er top tier. Það eru aftur dettur leikmaður út hjá 18-3 snemma og það er neklu leikmaður þeirra í fyrsta leik. Lítið að gerast þarna. Og þeir eru í vondum málum, Nikkei Svenklöp eru búin að taka 2 út hjá þeim. 1-6 er búin að með segja bara bless við hann, sömuleiðis Sushi Park þegar hann er dáinn, búið að klára hann.
Og hann að fjallahjóli. Hann ætla bara að fara yfir í næsta hús. Það hefur staðið til að fara á aðstofa sinn leikmann en snýr nú við þegar hann tekinn út. Og sér bara að lúta sig aðeins betra. Flott stökk þarna, ég myndi ekki á honum 8 af 10, 8,5 af 10. Flott stökk. Lenda aðeins meira á afturrólinu, það getur verið mýkri lending en fínasta stökk. Þetta hjá mér eiginlega flip og no flip sko. Það 0 eða 10. Sko, hann stekkur upp í stegang, sko, svo líka átt af því, sko, þú veist, tölvuleikur eða ekki. Í alvörinni, þá væri þetta ógeðslega erfitt stökk. Hann hoppaði upp, þú veist, 8 þrep af tröppum, sko, þú veist, ég bara... Þetta tölvuleikur. Já. Þá viljum við crazy shit, sko. Hér erum við til að horfa á eitthvað sem við getum ekki gert í raunverulega heiminum og það eitthvað bull og skemmtilegt. Og það það sem við erum að vonast til að sjá. Palsarskot úr 500 metrum. Dóru. Þetta hérna, ég fíla þennan stað sjálfur ekki og það svo margir staðir sem hægt að vera í þessu velli og það svo leiðilegir inngangarnir til að komast inn og út. Já, þetta rosalega, þú færð ekki, þetta rosalega mikið bara one bardagi út all á þessu svæði. Ég veit hvað mér Það vantar þetta svona seinna layer eins og í Boxing Stadium þar sem að þú ert inn fyrir bakvið. Stóru gangarnir. En þetta aðeins lokaðara svæðið þannig. Svo 2 emergency drop, emergency pickups Æði í stadium eða eitthvað. Vittin út hérna. Not so agent. Svara fyrir sér í skotunum og herra svakalega stikið niður. Og ekkert í hættu þessu leikmenni í þessum barda held ég. Nei, ekki ennþá. 2 emergency pick-up á sama svæði, fara beint við þvert yfir. Hvar hoppa þær út? Þessi leikmenn ekkert ólíklegir að fara í stadium. Eða upp á eitthvað Klettin. Já, klettin. Þeir eru slefandi horfandi á klettin ef ég þekki þessa stráka. Það bara mark my words. Að minnsta kosti galdrakallinn að fara að lenda þarna. Ég held að það sé mitt call. En sjáum hvort ég hafi rangt fyrir mér. Það allavega einhver búinn að nefna það. Það það sem ég ætla að segja. Skipa allavega að stadium. En það eru allir leikmennar fyrst mér. Ég veit líka sko að þessi strákar eru að taka þátt í mótunum með þeim eitt svona skemmtilegu approachi. Þeir ekki að taka þessu of alvarlega en þeir langar í pítsu. Skulum orða það þannig. Hyggjum með droppið. Búm. Allt þetta build up for nothing. Allt þetta build up. Fyrir bara frá þeim, þau eru leiðilegir. Já, eiginlega. Það kom bara ekkert að sjá. Nei, okkur því. Maður, ég var svo spenntur fyrir þessu. Ég bara... Það climatic, sko. Veistu, já, eiginlega. Ég bara... Þið viljið fá að minnsta kosti 1 maður. Hvað það? Býtu, hvað eru þeir? Þeir eru svona að fara á annan svona turn, eða ekki? Þeir lenda hérna. Nei, þeir eru lenda í bæinn. Jú. Kom bara svo straka, heyru, það er annað sjans. Trúðlastinn. Do it boys. 1, 2. Mögulega. Nei, Einn að hætta við núna. Strákar, ég fekk um mig. Býtu, herru, ég sá eitt beygja. Gjörðu svo vel, observer. Hvað er hann að gera? Það ekki það. Nei! Hann hætti við, hann reyndi. Já, tökum við svo alvarlega aftur þá, mót í gangi. Arró hérna, að taka skot á einn af trúðunum sem að fekk reynilega ekki að vera með. Þetta bara að vera voða heitt. Það eru 3 liðar núna og fjórða lið bara á jaðrinum. Þetta veistu, 15 lið ennþá núna ágúst. Svolítið þétt og hvort öðru. Mér finnst það að magna að þetta sé ennþá
í gangi núna. Forgotten hérna með línuna yfir á Þorgeir ef þeir spotta hvort annað. Já, kíkir hann akkurat fyrir hornið og tekur skotið, tengir ekki, neitar það ekki. Ekki alveg nógu djúp. Omni með yfirhöndurina í bardagana en bröndblettur þarna á hliðlinni, vita af þeim. Efast það. Kom þérna í baki á honum Þorgeir. Liggur hérna á milli, fara ekki að koma til burtu. Ó nei, það Demantur og Forgotten sem að sjá til þess að þurrka restina út af Hot Drop og tryggja sér þá Stadium. Það að segja ef að hlandbletturinn að dreifa sér allarleið yfir á Stadium. Og hvað líklegt að sjá hlandblett? Ég myndi segja Stadium. Já, mér sýnst þið bara alltaf að taka smá svæði í kringum þetta og vera bara að bíða einhverja leikmenn fara út. Og ég meina það eru fleiri leikmenn og önnur lið á jaðrinu við Stadium og þurfa að hara þarna framjá. Nú fyrir við bráðum að þrengja svolítið að leikmönnum og eftir að leikmennir eru komnir inn í hennar hring þá ætti svolítið mikið action að fara að byrja. Annar emergency pick-up sem að mæta þarna þvert yfir. Og þar ætlaði Nick Cage fans club og Old Dirty Ho bara dottin út. Það eru 3 leikmenn eftir. Greina fengur smá skaða á sig þegar þeir voru að fara í emergency pick-up. Þeir eru allir eitthvað meiddir. Hvort Old Dirty Ho var tekin út á sama tíma, það veit ég ekki. Þeir eru samt með 2 kills þannig að þeir lendi í ykkur bardaga. Þeir voru á móti, hvað, 880, ef ég maður rétt. Já, ég ætla að segja já. Ég man ekki sjálfur. Putting me on the spot. En 3-4 komnir hérna í Fresh og þar mikið af liðsmönnum sem hafa verið beggja megin. Þannig að við sjáum hvernig þeir stangast á hvort annað. Ég myndi segja bara nokkuð fair matching lið. 3-4 hafa verið með betri liðunum sem við sjáum keppa en Fresh sýndu það á einu mótinu ekkert svo langt síðan að þeir eru klárlega í umræðinu sem topplið líka og nú eitthvað með sterka leikmenn á borði í þessu. Það ekkert stand-in hjá þeim. En Kokopó, nýr leikmaður núna hjá 3-5-4 var síðast undir Fresh meira að segja. En Brjánsi, hann með flotta línu hérna og að skjóta á Fresh núna. Tekur skotið eitthvað hérna úr fjarska, spottaði Inga. Tengir líka við hann og alveg lár niður. Spottar deginn. Ná að koma sér upp, ná að halda sér lífi. Semmari kemur á rúndunum yfir til Brjánsa. Þeir ætla að vera 2 og 2 með crossfire á milli. Fíla það, en megi ekki missa leikmann niður eiginlega. En þetta gott crossfire samt hjá þeim. Báðir með cover, beggja megin. Svolítið nær Lummi og Kokopó hins vegar og ennþá verra að Not So Agent líka konið með línu núna yfir á Kokopó og þetta eiginlega versta case scenario að fá þriðja liðið inn í hennar bardaga þar sem að 3-4 eru splittaðir. Þetta var ekki alveg það sem 3-4 voru búinst eftir þegar þeir splittuðu hann upp. Þeir ætla að taka eitthvað gott pinsir mút en ekki skotina hjá Júlíatin. Jólasveinninn kemur kátur klappandi yfir hæðina. Með Karol skítuð í hausinn. Skipta skoðunar hvort það var svo gaman að sjá hann. Fresh akkur núna. Það Fresh þá með kompandið. Og það eru 3-4 sem skjóta hana. Þeir eru skjótaðar og Börsli í völdumálum þarna. Hann að fara ekkert annað. Það var svona ákveðið scout moment hana hjá honum og þetta var bara no-go. Nei, Team Iceland komur inn í hring núna að sunna megin við og gætu enda á því að mæta í eitthvað af þessum partíum, Semmari og Brjánsi hérna. Ennþá lifandi.
Nei, býttu magna að segja að Semmari og Kokabó ennþá lifandi fyrir 3-4. Ég held að við hefum alveg kapút þarna og ennþá verra að Semmari núna komin til að refsa þeim. Þetta einmitt það sem við byggumst ekki við. Það þetta split sem að var á 3-4 leikmannum. Þannig að núna Semmari í stöðu sem að þeir byggust aldrei við. Gera það. Kemst rétt. Jú, sækir að, skriðandi. Hann lagt niður en félagar í 3-5-4 eitthvað nálægt. Brjánsi fór eitthvað lengst upp, komið smá óvöldsamlega fyrir ofan. Og næra tryggs hann út, klárar hann. Spottar hann. Og Júlaten með góða stöðu hann á Semmara og tekur hann yfirvegaður. Kokabó kemur á milljón. Hætti við, tekur freka beina yfir til Brjánsa, afsakið Lummi. En hann sem er að skjóta þessu ansið nálægt. Þá 1-8 það Q hérna í baki á trúðunum. Trúðunum núna í erfiðri stöðu. Þetta eru strákarnir hjá 1-8 Q að koma hægt og rólega inn í barða og stræka á réttan tíma virðist vera. En trúðlestin ennþá með kompandið. Ekki alveg búinir að kommitta upp hérna. Það er bara einn leikmann út af því. Gergo með mjög sterkar stöðu í upp á þakinu og gæti endaði að refsa 1-8 Q svo mikið núna. Og hann droppa niður, veit að hann með verri stöðu út af því að þeir eru allir saman einn. Þannig að hann getur ekki tekið fullt commitment á þetta. Svaka skotirna hjá galdrakallinum á Eisgeir. Spotta hann og tengi við hann. Spotta hann aftur núna. Rífi gæti fara að blanda sér inn í barða ef þeir fara aðeins lengra en niður. Þeir heyra væntanlega í þessum skotum en þeir eru ekki fókusaði niður á Fresh og No AGS og Not So AGS. Gott skotar hennar krabbi, tekur niður svagast út og ekki vondri stöðan á Gergo. Eisgeir, þú ert með góða línu á krabbi en nærða að klára þetta. Galdrakallin dánaður líka. Nú Eisgeir einn eftir. Nær að klára sigur líka. Nú 2 leikmenn eftir á 1-8 Q. Galdrakallin fellur líka, með þess að klárast þarna. Aðeins of geist hérna að takja á 1-8 IQ að henda leikmann út ekki með neitt treyt á sér. Hann bara tekir frít. Og þá eru 2 leikmenn eftir hérna hjá IQ. Og 1 leikmaður eftir á Eisgeir. Það er búið að klára sér þetta í Sofa Dubby. Og spottana hjá Eisgeir en næra að klára þetta blöðrublengri. Já, góð hérna. Mér langar að segja bara svona gott info bara hjá blöðrublengilóðlega. Hann vissi að hann gat ekki verið meira en alveg hægra megin við þennan smoke. Þannig hann hefði átt að vera sjá. Oh my god. Þú hatar að vera í þessari stöðu en oh my god. En þeir eru Vítu, tíma Ísland vinna. Hvað gengur hér á Æs eru sikur endanum og að klára leikmenn hægri vinstri. Þeir þurrkuðu út Æs. Þetta er Fresh sem að skjóta með svipað logo í hinum megin. Tím Æsland voru dottir út. Fresh að skjóta á Handblett sem eru í erfiðara stöðu. Og Nick Case Fan Club sjáum að klára þetta 3-5-4 sem að, sluppu rétt svo frá Æs. Kokopó hetjan í þeirri sögu en Lummi þarf að vera hetja sem klárar það Torch. Nú eini leikmaðurinn eftir fyrir 3-4. Brjánsi hann enda á hólum. Brjánsi það er rétt hjá þér. Hinum á mappinu. Classic Brjánsi maður. Classic Brjánsi, það er rétt hjá þér. At this point. Búinn að segja tvisvar bara í kvöld og þannig að ég tek undir það. Vá, takk fyrir. Hann skildi hann eftir þannig. Er það málið? Hann brunaði upp á hólinu á þessum aðan. Ok. Og það eru IQ-nu hérna heyri í honum en eru að fá skota full frá Nick Case Fan Club og þurfa bara að sleikja sín sár. Efast að þeir lifa eitthvað af hérna með blöðrublengir og hann er dauður. Og einn eftir hjá IQ. Og hringurinn í bakinu með ekkert HP. Oh my god. Og Nick Case Fan Club eru með opið svæðið að skjóta á hann. Brjánsi, þú veist núna bara eitthvað að hefna þinn. Einn leikmaður í bakinu. Brjánsi. Nú sækja þessi gæjar á hann. Hann er búinn að láta vita á sér.
Brjánsi er núna með því að skjóta þarna að bjarga Krabbi og út af því geti Krabbi núna endaði að taka skotið á Brjánsa. Þökk sem Brjánsa... Á! Ok. Gíti tók tekur 1 skot og Brjánsi dottinn úr leik. Krabbi ég held bara hægt að segja aldrei að fara að lifa þetta af. Nei, þú ert að koma þannig á móti 5 leikmenn sem þú sérð bara. Þú ert hlaupandi. En góða að það eru allir aðrir að skjóta á það líka, þannig að hann eru fleiri. Veitu, eru þeir ekki búin að spotta hann? Oh my god. Hann gæti actually komast upp með þetta. Artillery gæti verið... Úff, wow. Hann gæti komast upp með þetta. Nei. Það er nokkuð, nei. Nei. Hér hann tekið út og við sjáum hérna líkið bara flöktandi. Já, ég sá að einn maður var að hlaupa vodkalórin beint að honum, þannig að hann hefur verið búinn að spotta hann löngu áður. Hélt að vera tiny window. Herðu, fína neitin en hún fyrir aðeins og með henni fjallið, droppar mjög neðlega niður, Fresh komast áfram. En Fresh vita það ekki núna, en þeir eru hvítakremið á Oreólu. Nick Ketchup eru sterkir í leikjum senasta og eru núna að þvinga Fresh át og landblettur með umulega stuðið á Fresh ef þeir kíkja á Fresh veit ekki hvað er í gangi en Nick Ketchup fengur bjargar þig og það er elsverðar barátta hérna í gangi og Fresh er detta hægri vinstri út landblettur er að ná fullt að skada hérna og Fresh, þeir voru bara fastir á milli tveggja frekar góður að liða, eins og við kalla það. Landblettur líka í vondur stöðu núna. Nick Cage Fan Club ennþá með langbestu stöðuna á þessum 3 liðum og sækir nú af Fresh og Landbletti. Fresh, ég veit ekki hvað Fresh ætlar að gera. Lítið hægt að gera núna, verði ég að segja. Það er vísi hérna ofan í, já, hvað maður að segja, drullum eiginlega bara, vodkalega verið þetta komin ofan í hann. Hvar er, oh my god. No way. Nei. Það heyrist í honum. Fleiri slið að skjóta hinum með frá. Hann spottar að öðrum. Er haldur ekki hann sem með þeim? Hann er að hlaupa fram hjá hennum. Við kóluðu það. Hann satt í smókinn og kólaði þetta. Strákar, það er gæi á mér. Bara þetta hefur verið kólið. Hefur verið til að heyra þessi koms. Herðu, ég ætla að kóla það núna. Nick Cage bara ekki góður stöður. Næsti sem er solo í lokarhring við ætlum að droppa inn á koms á honum. Það verður fyndið. Greið. Já, það verður fyndið. Top 4 og þar eru Nick Cage plan taknir út. Vel gert þannig að hann komur sér í vonda stöðu í endanum. Þeir voru með F100 öðrum og það eru þá Hraunbítar, næsta level gegn Blue og Red og Omni í toppum. Allir með 4 lifandi nema einn er dottinn niður og næsta level gegn Red. Hins vegar verður líklegast ekki og hann er gerðið það og var full mannað bara 4 sæta úrslit. Ekki oft sem það gerist. Meira og meira sjá þessi covers sem eru skotin út. Já, eins og segir, 16 leikmenn eftir verðinum. Þetta er kannski mjög of djúpt aftur núna. Sitjum aðeins á þessu, leiðum þessu leik að klarast. 4 og 4, eins og það segir. Þetta er, vá, Omni og 3-4 með hringinn, Omni og Hraunbítar afsakið með hringinn. En eru samt að deila honum. Eru hann á jaðrinum og er að pússa inn í hring. Blue er að detta inn í hring. Að fullu eru næsta level game Red að skjóta og koma sér niður.
Við munum komast yfir götuna. Þeir hafa smá svona kapp með götunni fyrst mér. Og ekki bara það. Aggressiv sókn hérna hjá Arrow. Tekur smá distraction og leiða það land. Superhero moment. Arrow 100% með eitt hangandi sko. Það bara þannig. Áfram gakk. Keyrir hann hérna og þeir eru farnir í þetta entry attack. Syntax nokkaði niður. Cynic gerir skaða og því miður þá fellur hann líka. Þannig að núna Arrow sem að fara að geta spara þessu gangandi. Oh my god, 30 HP. Hann verður að hlaupa burtu. Það að fara að koma spam á hann en hann heldur sér lifandi. Nær að koma sér fyrir hotnið. Lengra í burtu og meðan eru hinir 2 leikmennir ressaðir upp. Þannig að bara það að ná að hýla sig og vera áfram lifandi er að nógu gott þess að Omni geti ekki committað í þetta. Cynic ekki ennþá úr sögunni. Hann ekki bara komin í cover, heldur Arrow búinn að hýla sig upp núna og enginn annar búinn að þora að fara í hann. Hann getur actually komið núna og bjarga sínu leikmanni. Hann tekur að minnstakosti tilraun til þess. Smókurinn komin út og hann farin af stað. Ressið ætti held ég að bara koma í hús, nokkuð örugt. Og nú erum Next Level Gaming Blue að detta inn í badaðan og eru farin að láta finna fyrir sér. Hundsæla tekur niður Gaming aftur í hraunbyttum og þá fer vandamála að flækjast á Omni þar sem þeir eru núna annað lið sem eru á hliðarlínu og geta ekki díla svona við Next Level Gaming Red svona mikið eins og þeir voru að gera. Hraunbyttar eru svona meira passíft hérna inn í svæðinu. Það ekki að berast eins mikið, þurfa samt að fara að gera eitthvað þar sem það eru fleiri lið að koma inn. Nei, það er svo djúpt. Johnsy Jr. by the way úr sögunni, hann skotin hann hinum meginn yfir og hann nokkaði niður og það verður ekki til að bjarga á honum en hann búinn að bjarga einu leikmanni í Cynic og það verður þegar þeir eru 2 að minnstakosti eftir þannig að þeir geta farið í einhvers konar last minute attempt á að taka sér svæði hérna en þeir geti núna reynt að fara bara að stræka á réttum tíma. Þeir eru allavega mjög hæglega stað. Þeir eru með 1 mótról ef þeir vilja reyna eitthvað. En ringurinn leyfir bara ekkert rosalega mikið í viðbót. Nú er eiginlega utility það sem að heldur þeim lifandi. Einhvern veginn eru Next Level Gaming Blue núna í bestu stöðu þar sem öll hin liðin eru ofan einhverju öðru en Blue eru með meira svona yfirsýn yfir öllu. Geta valið sem sína bara þetta. Hraunbyttar geta einungis haft 2 leikmenn í því fylgd. Þurfa að huga líka á Omni sem eru að deila með þeim svæði. Og eins og þetta bara Battle of the Zone, hver á hvaða götu hotn. Hraunbyttar fá bensinstöðuna og meðan Omni eru með húsið. Og Hundsy og Co eru bara úti. Hérna í vondum málum sinni tekinu út. Arrow þarf bara að hörfa. Missa ennþá meira svæði. Ég ekki með mikið cover, bara eitthvað lítinn steipubita sem eru ofan hjá grindverkinu. Mikið búið að vera að skríða hérna eftir þau færðu suðum. Hendur út svona hálfur bait smoker en það komið sér á betri stað núna en þá strækað inn Next Level Gaming Blue komnir hérna í fullt hús og það Hraunbyttar sem eru búin að missa 2 leikmenn og nú allt að gerast Omni svona 3 en það það mikið í gangi ég nokkið því að við getum vallað sé hvað gerast Arrow kemur inn í klára hann þarf bara að halda sig lífandi og þeir sem að ná fleiri spilum. Einnig Omni fallinn. Klára næsta í mál Hraunbyttar. Hraunbyttar detta út hægri vinstri hérna með 1 leikmann samveiði. Arrow ennþá lifandi. Byttu Next Level Gaming Blue búnir að missa 2 núna. Arrow ennþá lifandi. Hraunbyttar eiga bara 1 leikmann, Omni eiga 2. Þetta aðeins sem 3 komur upp í Next Level Gaming Blue. Já, og ættu að fá einni viðbót líka. Yes sir, ætlum við alla 4 og þetta það besta í stöðunni en Hundsy strax dánaður með þessu Blue Zone og næstu því Jelly. Jelly low, Jenga tekið niður, Stormur strækkar. Stormur klárar og þá bara... Hann rétt svo á síðasta híli en þessi neita góð, þessi neita gull. 2 hús, 2 kill, þarna það, 2 kill. How the hell? Í hverju liði fyrir utan Omni eru með 2. Arrow klárar. Arrow Ég mjög að...
ennþá Súperbandur. hlaupandi Erbadarb með góða stuðu hann uppi, getur gert ykkur skaða. Nei, þú bara fela sig eins og að bíða þegar ykkur pússa hann. Dömdum er rosa mikið bara í ykkur skáttmomentina. Sé leikmanni Forgotten. Og einhvern veginn held ég að Hraunbílar getur tekið hana sigur. Bara út frá hvernig barðarinn mun þróast næst. Klárast alveg. Arrow búinn að koma sér mikið lengra en átti að vera. Átti að vera dauður á minnstakosti tvisvar. Hann er vanur þessari stöðu, má segja, bara með við reynslu. Búinn að vera oft í þessari stöðu. Á rekord spottar hann rétt svo í held ég einn leikmann. Stormur á púsið í alveg ykkur. Og Erbadarb Og þá er einn spottaður. Lorkinu. Og Stormur tekur bara retreat. Forgotten með línu og heldur Hraunbílum í skefjum. En Arrow er hann á hliðarlínum. Góður molli. Getur ekki pússað hann út. Því verð ekki en heldur honum frá þessu. Hann gerir stöðun sína sem frá. Hann heldur að sig á þakinu. Og þetta er gott flass. Flassi ætti að blinda Forgotten núna. Stormur reynir aftur allu upp að Hraunbílum. Oh my god. Arrow fyrir Next Level Gaming Red er að halda þeim mögulega, sækja placement fyrir þá. Arrow er að gera það aftur. Hann er búinn að gera það áður, síðast fyrir 3-5-4. Hann er að gera það aftur núna með öðru liði bara. Þetta er neklu leikmaður og hérna eru þeir Erbadarb og Stormur bara fyrir ofan og neðan hvern annan. Eru svona bara með smá agreement eins og hann er eitthvað að reyna að komast upp hann Stormur. En Erbadarb er ekki að hreyfa sig. Hann ætlar bara að vera þann uppi. Þetta gefur bara tækifæri fyrir Arrow til að koma sér inn í leikinn. Forgotten verður því miður, Forgotten Stormur er bara of upptekinn sjálfur. Það var að díla við Erbadarb hérna mjög lengi og það er óþolandi straumur þar á milli. En sérðu núna, þetta geti verið miðað við stöðuna, þetta er eitt að, svo sem að meika fyrsta múfið tapar, það er allir að hugsa þetta og við erum í síðasta hring núna þar sem hann þrengist að miðjunni, Omni Stormur veit og hann er byrjaður að sækja sér pláss í þessum hring. Sjáuðu pressuna þrengjast og þrengjast og þrengjast og hann er að vinna þessa keppni eins og er. Hann mun fyrir að díla við Erbadarb á sama tíma. Hann er fyrir ofan hann! Hann er fyrir ofan hann! Oh my god, Forgotten beint fyrir neðan, skriðandi inn í hring. Hér stekkur hann! Hér stekkur hann! 3 HP! En það er Arrow á móti Stormi og Stormur tekur þetta. Arrow næstu því en kemur sér í annað sæti, Omni hins vegar. Vá! Þetta var rosalegur seinasti hringur hérna hjá okkur með þessu 4 liði sem voru eftir. Hraunbílar. Alvöru bardagi hérna og vel gert hérna hjá Arrow um þetta að halda þessi lifandi og ná að komast í toppsöhu. Og en Stormur kemur og klárar þetta með stæl. Yfir þær. Já, þetta er bara alvöru leikur. Þetta var alvöru leikur. Og ok, við erum að sjá gott track record hjá Rondo so far. Við sáum líka geggjaða seríu úr Rondo í síðasta leik, síðasta móti. En þetta var síðustu Rondoinn í sumar. Það fáum við bara síðustu 2 Rangel og síðustu 2 í kvöld. Og í langan tíma. Þannig að já, við ætlum að taka þessa stuttu pásu sem við höldum á milli mappa áður en við förum í síðustu 2 möppin. Þannig að ekki fara langt, sjáumst þetta smá. Alright.
Já, alright, þá komið að Rangel og flugvélin farin af stað. Ekkert beðið eftir neinu, það bara beint í síðustu 2 lótur. Sunnan hringur, eða sunnan lína, ásakið. Herðu, military, eigu. Já, fá 5 lið þangað. Ég held að við fáum bara hring þangað strax í byrjun. Það ekki bara. Kannski. Allavega, helviti mörg lið hérna allavega, eða hvað Það það? er allavega 1, 2, nokkur sem fara veldir í 3. bíinn og Það er nokkuð að tellja mikið, nei, þetta er bara 2 lið. 2 lið. 2 lið, betur en ekkert. Já, það er smá vesen með skorbortið þarna, þannig að ef ykkur að telja, skilju, það var ekki ekki, sko. Ég veit treystu þér alveg. Það væri fínt. Hvaða lið höldum við að sé að vinna núna? Based on feeling. Omni... Vá. Agent 0 og núna það geggjöðu leikað á það. Lexar Gaming Blue í topp 3. Ég held hann ekki eins fanclub síðan topp 4 til topp 2. Þurfum nú einhvern veginn að klera við þetta. Nú worst case scenario, þannig að bara að við erum að lenda í vissn. Sko, byrju, já, þetta er svolítið, það er rétt, svolítið erfið staða. Óbói, já, þetta er mjög erfið staða hjá honum. Æ. Og líka, ég held að þeir nei, oh my god, þeir veit ekki á honum. Jú, ég held að vita það núna. Ég held að það er búin að láta heyri þessir. Og hér koma þeir. Ég hef það. En þetta. Gott fyrir mig. Og hann verður forgotten af liðið sinu. Þetta er bara ísverðin. En þeir treyta inn á Norðurlundinni. Hann einn að báti sömuleiðis. Og hér koma restin af Omni og mögulega vil ég bara þurrka út þetta strax. Þetta eru 2 leikmenn. Það er þurrka vitað. Þetta getur verið stór grensa. Svo hins vegar. Allt verður rólegt aftur. Nú, Stormur komin inn upp í húsið. Spillar spottar ákveð hvar þeir eru í húsinu, spottar allavega hvar þeir eru, en kostar hann næstu í lífið. 12 HP, en hann er að hýla sig, heldur sér örugum. Á annara hæði þetta að minnsta kosti. Alfred að koma, hann var missing. Kemur á bíl, getur verið mögulega bara smá beil eða þeir kjósa það. Sér hvort hann er að draga skot í áttina sér, gerir það þetta 100%. Þeir samt að fara í reinforcement til tímliðsins og nú eru þeir með bíl en nála sér, það er að minnstakosti plan B. En Stormur ennþá lifandi hérna og með línu Alfred fær ekki að taka meira en positionin sem hann er með. Stormur ennþá heitur frá síðasta leik og bara vill ekkert gefa þetta, heldur bara línunni með, já, SMG í þokkabót, en Waffes-SN helviti sterkur líka. Þú notaði hann bara nánast eins og riffil. Smá svona hópfólk með. Það eru miklu bardaðar upp í topp hægri í austanverðu mappinu. Sýnst hérna Klán og hvað erum við að tala um hérna? Press. Not so agent. Það er kannski aðeins meiri hasaran á Omni og Hruggutu þar sem þeir eru með þá læsta inn í einu húsi bara. Já, þetta áttur að vera aðeins hægara held ég. Þau erum yfir á aftur Omni þar eftir eins og svona með við hvernig staðan hjá þeim mjög þröngir að og það er bara stöð 10 sekundum. Já, með þess að sérstaklega núna byrjar skaði komið beggja megin núna og það gæti verið til þess að Hrumbitar ákveða að taka sitt stræk líka. Það er alltaf spottar hérna í fjarska demantur held ég. Leit allavega út frá að hafa spottað hann. Stormur komin hérna í bygginguna alveg upp við og það er verið að koma að baki á honum. Hann færi sig hægt og rólega
nær Ja, innganginu. One Piece DumDum bara er lappinni. með geðveika línu hérna á neðri hæðinni. Tilbúin að reyna að fá straugið inn. Og því hraðar sem mannskjan fer inn, því verra verður þetta. En Stormur er það bara að skoða kringu sig. Nóðast hérna fram og tilbaka og Erbadörp er með ekki að mikið kúlum eftir 24 í sínum M24 eða eigi segi. Drakkan er hérna, læsilega pistur hérna á hrumbytum en hann næri hérna með sokkurinn á Stormur kemur inn og veit ekki að hann til hérna fyrir DumDum. Næri hérna kannski að taka nokkuð kúlu frá leikmannum. Og þarna fara þær og lúta. Smá lýsan hrumbyt að fá þann og Omni bara hörfa. Snerist eiginlega bara að bjarga honum. Not so 18 klára hérna. Ekki alltaf sem við höfum rétt fyrir okkur en við mistum þó ekki af hinum bardaganum en þó svo en þetta var raunin bara að velja á milli. Maður getur bara haft rétt fyrir sig svo oft. Ég veit meina. Það var einu meina en hann var ekki kláraður. Ringurinn hins vegar, hann er eitthvað sem að ég hef aldrei getið giskað á. Þetta er bara langt sem að við séum svona vinstrumegin, suðvinstrumegin líka bara, já, kvarri í miðjunni skiljið, við skemmina, þú veist, þetta er, ég var ekki gett til að svo kvarri í lokaring. Ekki upp á stæður minn til dæmis. Nei, ég myndi að hata að spila hann, en að horfa á hann, ég veit sko. Switchback Bakkalur kemur og treyta tilbaka. Gott flankjana hjá Forgu. Angbú, hvað hefur að kalla. Já. Minnur heyri í honum nú að snemma. RS-aflur. Spottaðar. Nei. Frítt bílamæðar á honum. Bugsli næstur. Hvað er Bugsli? Þú ert eini maður sem getur bjargað ykkur hérna. Lítur allt út fyrir að Triple H síðan munu taka þennan sigur á hólmi og halda áfram að vera, gera eitthvað gott inn í kvöld. Flott að kenna hjá Bugsli. Já. En þar er hann tekin út og þar fella þeir, Agent. Snemma tekin út. Agent voru þarna með 17 kill að leika á hann. Já, þeir hafa því sér, þeir eru bara lent svolítið illa í þarna sem stuðum upp. Nú eru þeir á mjög góðum stað svona með við hvar mappið endar að öllu leikjum. En tvölið að lenda í áttina að þeim núna og fjórða á leiðinni, eða þriðja ásengið á leiðinni í droppinu. Eitthvað staðar er æs að skjóta þarna lengst í fyrstuðugrina. Bara svona að fá að vera með. Það er ekki skemmtilega hattar að fasta ykkur minna. Nei, þetta er voðalega basic. Við erum að vísa samt með hérna kínahatturinn sem þú sagðir. Ja. En það er líka meiri svona dingull á toppnum, svona bjalla. Þetta er að minnsta kosti handboltastærð. Er þetta ekki miklu stærra? Það er stærra, sko. Er það samt? Það bakkar hans frá, observer, slæka á. Minimum fótbolti, sko. Nei, þetta er ekkert svo stórt. Það horfur allan tankinn. Handbolti. Það segja að höndin skiptir máli í stærðina. Herru, við erum eitthvað ekstra ekki að fylgjast með þetta. Athyglisbrestur og Omni. Það er tíma Æsland afsakið, Evo. Ekki að tengja hana með Oldari. Spottar hann feska en hann er yngri. Oldari. Þá sjáum við 1-1 droppa í afturna Korri. Hlumbyttar einur eftir að fara yfir brúna. Omni eru með seeds á brúni, ekki ólíkt þeirra máli. Þeir eru bara 2 eftir. Hvað vilja þær gera? Vita þær eitthvað sem eftir að fara? Það lítur ekkert út fyrir þær að hleyfa brúnni samt.
Ups. Þarna kemur Next Level Gaming á sama tíma inn á sama svæði og Hraunböld bara fyrr á svæðið. En hvað vilja Next Level Gaming gera? Vita eitthvað. Hraunböld þurfa að vera þolinmóður. Next Level Gaming. Það er bara að leita bát. Þú ætlum að vera að skjóta tilbaka í bílnum. Það finnst sér dekka niður. Það er á vondum stað. Afsakið, komin aftur. Minnst ég okkur? Já. Ekki neinu. Nei, heyrðu, jú, wow. Afsakið, bara vá, leið. Jellyfish með gott leit lurkan inn fyrir baka þá. Gætið hemtið með, hann er einn eftir, þetta er svona meira og minna bara búið þarna fyrir þessa leikmenn í Next Level Gaming Blue. Jellyfish bara heldur hann að halda svo á lífi, kemur svona hringvondi, ferir á brúna og deyr þar á móti Omni. Nei, þeir eru farnir. Ég fór á versta tíma, vá. Ég þurfti að standa þess upp og ég stalst í ísinn, Ágúst. Stalst í ísinn. Skot. Og ég gat bara ekki haft hann hjá mér, þannig að ég þurfti að skila honum. En já, Next Level Gaming Blue bara teknir út þarna með hann, greinilega. Vá, ég mista því. Hversu successful er þetta sem playbæði? Þetta tæki? Það veist, ekki gera þetta að vera upp að skjóta, veist, maður eitthvað að? Sko, þetta er nú ekkert á það miklum hraða, veistu, svona horfandi á þetta víu frá honum, en þú spekk maður bara þegar hann er skópaður inni. Þetta er ekkert svo hraða, þetta er alveg hægt, en þú vilt alltaf ekki séns með, bullet-action eða single bullet, ekki séns. Þú verður að vera með fleiri en eina kúlu og svona semi-auto eins og hann er með hér á M14-unum. En tengir reyndar, býttu, var þetta, ok, var þetta hann? Vissa með er náttúrulega ekkert bílaslega mikið. Nei, og hvað þá í þessum fjarska? Það er nú fyndið að horfa á þetta, ég ætla ekki að ljúga því, sko. Ef að þetta er bara playið þeirra. Þeir eru með rosa gott óvíu, þeir eru að spotta press. Ég er enda að dyrka þetta. Og þeir eru að fara beint í annað, anything er bara einn. Ekki neitt á milli handana sinna, 0 skoti byssunni hana. Tæpur að hitta ekki hana, en fyrir það, klárar það. Já, hvað nú? Frikkill sem hann enn ekki fær og bara vonum framar myndi ég segja. Þar er næstu leikmaður. Þar eru nokkur skot komin í fluguna og þeir þurfa að lenda. Þeir brotlenda, beint ofan á anything. Hann blettur. Staðar. Og hann heldur sinna klóstum með shotgunin. Já, hvað gerur þarna? Ertu ekki bara að chilla? Þú veist. Þú ert með liðið þitt þannig hinum en á honum tekið eins getur sagt þér eins og þeir eru komin inn í byggingunni eða ekki. Þú segir bara við liðið, strákar, þetta eru þið. Ég er einn á báti hérna. Þú gerir ekkert annað. Hversu mikið þorðar að klera þetta? Þeir ekki með grensuna bara. Já. Það var ekki lengi gert. Nei. Triple 80 halda sínu svæði, við erum bara komið með eitthvað gott loot drop hana. Nikkis Fanclub er hana að skjóta á hot drop. Jellyfish ennþá á lífi, kemur hana beint fyrir hliðina á Fresh ætti að heyra í honum vel. Eða hvað? Eða hvað? Þannig að Vísi er að skoða þetta. Og nú ættir að heyra hvað öðrum.
Já, Jellyfish er allavega 100% að heyra í Vísi ekki alveg viss hversu nálægt hann er að vísu að horfa rétt á átt en að vísu ekki með distansi á hreinu. Jelly er alveg oh my god, á riffilin á réttum tíma en hann heldur lífinu, munaði svo litlu, hann skýtur í hausinn en tengir ekki alveg niður. Það var tæpast fyrir aftan eitthvað stað lengst í burtu greinlega og Jellyfish heldur áfram lífi. Taktu bílun og hypjaði því. En 354, nei, hérna hraunbitar eru að fá mikið skada hérna frá mörgum liðum. Hann í gegnum fullt af liðum. 354 með sikkur megin á veginum. Skolinur eru búin að slippa sér upp eins og þeir gera mikið. Komst á inn í hús. Og þá er líklegt að 354 reyna bara að pressa svolítið á. Lengi gert. En hraunbyrnum, 2 saman. Leifa honum ekki komast upp með þetta að fara einn hingað inn. Kókóbú frekar djarfur, ekki nóg mikið backup hana hjá hinum félagunum hans. Oj, skot. 18 HP á honum núna, erb. Og hann hendur í dröpastep. Það hýla sig upp. 6 kg hraunbitum í þessum leik hingað til og þetta er erfið staða. Þeir eru með 3-5-4 leikmenn utan sig. 4. 3. Styttist líka hringur fyrir að múa. Jú. Deltur er að alltaf einhvern veginn ofan í öllu. Getur aldrei leyft hlutunum bara að vera í friði. En þetta láta þetta ekki alveg eiga sig. Hann er alltaf að fara að koma og bóta eitthvað. Svo fyrst lappinu hérna og eru bara heldur góði luminarar í possessina. En Omni Demeter kemur hana og blanda sér inn í þetta. Næri einu nokki, mögulega nær að klára, hann langar í það. Þeir eru bara 2 eftir í Omni. Mistu 2 leikmenn snemma þannig á móti, hvað var það? Það var eitthvað aðeins og upptökin. Þetta er, Not so agent. Já, þeir eru búin að heyra inn, já, not so agent. Double O. Gott skot inn að Bugói. Það er nefnilega röglendi, agent 000 og double O, not so agent. Hexagon, er þetta ekki bara restin af honum núna? Þessi leit ætti ekki að tengja alveg við það, eða hvað? Og hann er mjög low hérna, Bugói, já, og er tekið niður nú Angbú einn eftir, hann er að ressa 1-6 shot, en Bugói fellur á meðan. Nú er þetta þeir 2 á móti 2 Nick Cage fanclub liðsmönnum. Eftir eru bara Semmer og Erbatörp í 3-5-4 og hraunbitum. Já, eru hérna inn í hringnum eitthvað að reyna að spjara sig. IQ er í vandræðum hérna með Next Level Game Red. Sömuleiðis á móti, þar eru 2 leikmenni dottnir niður. Og vona alla sína leikmenn, ennþá lifandi. Takako líklegast verður fallið niður, nei, það verður að ressa hann. Eitan drífur ekki inn, sínst mér, eða smókurinn. Klára hérna 3-5-4 líklegast, hvað er að segja. Next Level Gaming Red eru að hanga núna eftir 1-8IQ, sést hérna í hægri horninu. Þeir eru ekki búin að stræka á þá ennþá, en þeir eru lítur út fyrir að vera að gera það akkurat núna, jú. Og þá eru þeir búin að horfa í aftan að þeim eitthvað, sá ég. Koma, minnst okkur 1 skot.
Og nú Örbatur í vandamálum, Demetur að skjóta á hann. Hann sitt Krauts á sama tíma, Icelandic skiptur nánast í hausinn á hann. En nær hann þó. Syntax tekur Þorgeir fjarska. Spottur hann á hæðinni 1. Úlni efli. Náða að recover og eru hérna að taka vodka-lover og seinasta mann Nick Cage fættur klap, einn eftir standandi. Hann er einhvers staðar allt annars staðar. Og þá er IQ að falla hérna niður hjá Next Level Gaming Red. Demetur heldur áfram að vera bara einn að báti eitthvað staðar að skjóta. Skýtur þar yfir á Ice. 5 metrar tekur feita grensauðina á Limpmjúlrætar. Og hann púsar inn. Ég örugur að sé ekki fleiri hann inni. Sérð þú eitthvað eftir nú púsið að þóttuðið? Já. Virka það hjá ykkur? Nú er bara forröðnast, sorry. Ekki að skipta máli, Nick Cage Fan Club eru eliminataðir. Ok, þá var ekkert bara, það var bara eitthvað bilað í símanum mínum, næ, ekki að skrifa. Anywho, áfranga, bara forröðnast. Trúðurinn er einn eftir eitthvað og verið að skjóta beint á hann, greiði kallinn, í erfiðrastu. Æjæ, hann er með 6 kill fyrir trúðurlestina, þannig að hann er einn að halda þessu uppi. Hann er ekki að halda sér gangandi. Strákar, geggju hugmynd, stökkum inn á trúðurlestina. Hlustu hvað þeir eru að segja núna. Það er gaman að hlusta á, býttu, það var verið að skjóta á hann. Eru þeir döðir? Eru þeir dánir? Nei, ok, en þá lífið, stökkum á hann. Gerum það. Spurning hvort þú stakna. Engin nokk eins og sko. Það er líklegt að fá að gera upp hæðina sko úr húsanum. Okkur einhver gæjar að koma inn á rásin okkur. Það er bara ég. Ekki, það er að segja bara stakkarar. Ok. Alright, note to self. Ekki trufla leikmenn sem er í vonum hans. Það gæti verið ekki svona haha gaman hjá fólki. Mjög mikið pressa þarna, heyrðist maður. Já. Það er einn sem ég tók eftir. Jú, ég held að það sé nefnilega meira truflandi. Auðvitað langaði mig, ég svaraði honum eitthvað þarna, bara láta vita, en algjörlega, við setjum þetta, græjum eitthvað svona. Það þarf að græja þessa reglubók bara, töluðu. Ergo, allavega núna síðasta staðan hjá honum og ég vona að við fáum þetta ekki skotið í bakið, en gerir sem betur fyrir ekki á nákvæmlega sama tíma. Arrow, búinn að taka við þessum bíl. Vexlið eftir bara og nú er Demetur ennþá lífandi og ég er að taka annan úr 1-0. Demetur klárar mann 1-6 shot. Ég settir smá klárar sem geta haldið áfram að berjast.
komin alveg upp í þetta og Angbú þá tekin út, þá Agent 000 teknir út. 5 lið eftir núna, Omni með 2 leikmenn, Demantur nýjasti meðlimur þeirra, hann hingað komin. Æs á hæluna. Ó, það rétt segður. Demantur búinn að spotta það, heyra þetta til, leggst hérna niður. Oh my god, ef þeir spottuðu hann ekki upp á þakinu nú þegar, þá gæti hann verið með mjög góða stöðu. Og það það gengur botniður út og það eru 4 lið eftir og Next Level Gamer Red með 4 leikmenn uppi og Æs Oh my god, og Omni 2. staðurinn sem Demantur á svo mikil heppni, svona eiginlega bara upp á klið. Hér búinn að spotta hann og Demantur, hann gæti þetta ekki skotið, málið hann má eiginlega bara ekki standa upp. Það eiginlega versta sem hann getur gert. Squeezy með komið með gott flank. Og Demantur ætti að hafa spottað hann smá. Það eru 3 leikmenn, Gasman einhvers staðar annars staðar. Nú Next Level Gamer Red að skjóta yfir á Æs. Fín stað núna fyrir Omni sem þið geta tekið. Heyrir í þeim, heyrir allt. Tekur núna píkið, tekur núna skotið. Og svo flott hjá honum, en þá tíminn til að hreyfa sig og það það sem það gera. Hann kólar út núna, þetta tíminn til að strækka í burtu. 2 menn nokkaðir og það verið að skjóta á hina leikmennina í Team Iceland. Þetta var bara eiginlega getaway kill. Og það enda þannig að Demantur fær ekki bara 1 kill, heldur komast þeir áfram í leiknum út af þessu. En John C. Jr. búinn að spotta það, búinn að gefa það call út og nú fyrrum liðsmenn Demants að díla við hann núna. 4 á 2, Arrow kemur upp keyrandi hérna og ætlar að þurrka út smókana eða bara pressa meira á þá. Hvernig enda þetta? Jú, Arrow það kemur sér í stóra hættulega stöð þar sem Fresh geta að vera Arrow eða að koma sér í vonda stöðina og Omni geta nú auðvitað að tekja hann út ef þeir sjá hann. Alveg opinn núna en hann heyrir Demanti færa til hægri. Hann tekur sér smá öndun, hendur coverið. Oh my god. Og mollar hann, hann hittar ekki stutt. Demantur kláraður Arrow og þarna ekki spottað Squeezy. Squeezy helviti fastur hérna, Fresh að klárast hérna af Æs. Og það að vera Æs. Oh my god, þetta sjá aimið hjá þessum strákum, þetta svakalegt. Hversi samlokaður, hann literally hefur 5 gráðu angul til að halda sig lifandi og hann kýs að fara yfir reyna sensin, en sensin var allt og lítill. 5 HP og með ekkert cover opinn. Next Level Gaming Red taka þar að leiti leikinn í lokin og já, það það. Arrow pushar það. Ég er alveg lost hver að vinna núna sko. Arrow vann, eða Next Level Gaming Red unnu þennan leik. Það Arrow sem að keyra þarna upp og endar að þurrka Omni út. Það þeir taka, já, þetta what a game. Það versta núna að við vitum ekki alveg stöðuna á liðunum árum fyrir minn næsta leik, þannig að ég vona við getum uppfært ykkur það í næsta leik, en það stutt pása árum fyrir mig síðasta mappið af Rangel í kvöld og við bara verðum einhvern veginn að finna út í hvernig við getum upplýst því, en þangað til þá stutt pása, sjáumst aftur í síðustu rúturi eftir smá.
Beckerit, mættir aftur, nú er síðasta mappið og síðustu lótina þangað til í ágúst, eða september. Er það ekki? Ágúst. Þetta var smið geggjað. Væst að hann er ekki hér, þannig að ég ætla bara að segja, jú Siggi, það gerum við, enda ert þú fyndnasti maðurinn hér á borðið. Allavega, ok, eins og ég segi, Angel, Nósi, endilega hent upp stríminn fyrir mig svo ég sjá hvað er að gerast í leiknum. Herra, já. En, já, við erum eflaust býst við í flugvélunni eða á leiðinni í flugvélunni allavega. Mikið rétt, við erum í flugvélunni og þetta er bara svona hægra megin mapp. Það er vindáttu hægra megin, svona sunnan með öflum. Og lítur út fyrir að séu svona kviði til vinstri hliðar, allavega lítur út fyrir það. Minnstu læðir hérna í Rangel. Við þurfum að vera með svona weather sequence, það er ekki bara þessu. Næst erum við ekki með Blue Red afsakið og Omni hérna með sikkert leikmannin í, já, svolítið ofriðum. Það getur verið að vera, en kemst það eitthvað hérna milli trjóna. Þannig að ég er að komast lengra í burtu. Það var fyrstu skot á serverunum komin. Við kannski bara förum yfir það. Það hlandblættir kannski í vondari stöðu, en ég veit ekki hvort að trúlistum fari lengra með þetta. Stormur. Og dodge hérna hjá Stormi. Já, eiginlega heppin þarna. Forgotten var að covera þarna Storm, heyrði kólóti frá Stormi sjálfum. Kýlda hann til döða. Það er one way to go, sko. Það er ömuleg leið til að fara út, sko. Já, það er bara beint í sumafrí. Já, sérstaklega síðasta leik. Við erum að taka eldri einir og nú erum við með, við erum æs hann í miðinni með nokkur leið kringu sig. Sjá. Herðu, þetta er þetta, spicy hringur, líklegri norður heldur en suður. Ennþá, enn sem komið er. Sko, förum yfir á Next Level Gaming Blue núna. Þeir eru að fara að mæta Team Ice núna, yes. Team Iceland eru með þessi aðskjóta, við kannski bara förum á Team Iceland. Þeir eru sannlega að fara að fá fyrsta bardagan úr 2 áttum. Bæði namn og núna hérna 1, ég veit ekki hvort að hann fær að vera óséður í smástund. En sérðu það, Jenga hendir sér hérna út, ég veit ekki hvort hann hafa spottað eða hvort það sé bara að hanga á þessu. En allavega, nóg og nálega, þetta hundsi, hann kemur bara fleiri virðist það alltaf bara að fara í þetta. Herðu, þá keyrir það eftir honum og hann er á hjóli. Nei, þeir skipta bara hús. Hann segir, Ara hér, vill ekkert með þetta að gera og kemst í burtu lifandi. En Next Level Gaming Blue voru, afsakið, Team Iceland voru líka að díla við aðra gæja, já, voru að skjóta á Agent 000 úr söður áttinni. Herðu, Next Level Gaming Red, bráðum að fara að mæta Next Level Gaming Blue líka. Þannig að við erum með opin augu fyrir því. En Team Iceland eins og eina liði sem er í einhverju bardaga. Já, Triple H Zero hérna missa leikmann snemma og landið döða, óhefnileg byrjun eins og oft séð áður hjá þeim. Slett á bíl. Hérna tekur hérna sneaky attack niður, en þetta mun heyrast að einhverju leiti kannski. Eitthvað, en ekki, jú, nokkur þetta sem að horfa upp núna. Sérst að hérna, Syntax er búinn að gefa upp sína stöðu. Þeir, svona miðað við Crosshair þá horfa þeir allir upp á við. Samt eitthvað neginn í fullum lúti. Syntax getur ekki bóskótana ef vill. Kýs að gera það ekki. En gæti verið meira í boði og það er akkurat það sem hann er að vonast eftir að sjá 1 eða 2 leikmenn í viðbót á vitlausum stað og vitlausum tíma. Nú, ég sagði áðan hérna fyrir hlé að ég ætlaði að fara með ykkur yfir stöðuna
enn sem komið og hún þannig að við vitum bara því miður ekki mikið meira en að Syntax góður að skjóta á fjarlægð og velja sér barda, Hundsey tekinn þetta niður og hjálmurinn skemmtur, en staðan já eins og ég segi, enn sem komið að þá þetta Next Level Gaming, Red, Blue og Omni sem eru að slást fyrsta sæti eins og en við erum samt bara að giska, við vitum ekki nákvæmlega hvað staðan vegna þess að tvær í smá vesni hjá okkur og við getum því við bara ekki dítið gert, en mótorstjörnum minn sjá til þess að ef að við náum ekki að finna út úr því fyrir lok leiks að þá fari verðlaunin á rétta lið því að við getum komast að því eftir á. Hins vegar þá höldum við bara áfram eins og við vitum eitthvað hvað við erum við bara búum til sögutráð þar sem að Vísi skýtur heitli klippu og nær tveimur killum í gegnum glugga, nær allavega einu skoti, helviti skoti, en verður ekki meira til. Jú, tekur mikið slag hana tilbaka og þess að meiða svo mikið en ekki dettur niður og því hefur hálfur. Það með leikmann bættir að standa sig. Nær honum niður og það tveir leikmann niður hjá Fress og tveir hvað ég æsir með 3 leikmann. Nú gætt hann spottaður. Það því hérna virkar ekki, við dettur einn eftir hjá Fress og mögulega nær að segja en þetta alveg hættulegur leikur en Æs bara að þvinga inn á og þetta var ekki nógu góð allag hjá Fress, Æs tók það bara vel á mótið þeim og nú eru þau búin að umhverfja Grensum, þetta verður hættulegar Þeir eru búin að koma um fattar skóklum, þetta bara búið mál hérna hjá Fress En þá lífið Þannig kemur á að Fress þetta út, þetta lið þetta út og enginn í hættu hjá Æs. IQ kæra hérna létt framhjá Next Level Game Blue. Einhver hætti því, veit ég ekki. Já, herru, Eru þeir að elta brúðana? Nei, alls ekki. Þetta var bara tilviljun. Spottar hann í fjarska, tekur ekkert skoti, nei, stóra stöða, en infóið betra en ekkert. Triple Zero hérna, keyra inn á Next Level Gaming John CCR og hann einn að báta eins og Hann þarf að lifa þetta af, þeir eru hérna í toppslagi í Next Level Gaming Red, meðalans með Blue og væntanlega Omni. Þetta öll búin að vinna einu svona, það enginn búin að vinna tvisvar. Það er svona dreifing á þessu. Það skiptir núna máli bara hverju að fá killið. Ákveðin velta hérna Cynic en sleppu þó. Og þá eru tveir hérna Next Level Gaming Red hérna á móti Triple Zero. Tveir á móti tveimur, fínbreytingin Omni hérna að skjóta hérna og Cynic tekin út og skjóta bara næra. Og Cynic kemur út og skjóta bara eitthvað til bláinn, hann hittir ekki neitt. Hann klárar á 1-0, Triple eru búnir. Unlucky og... Eitt vinn í kvöld hjá þeim, það fín run, gerði ekki mikið meira en þetta var flottur sigur hjá þeim. Nú erum við með Isaac Clapton í Next Level Gaming Red og Red hins vegar eru bara í fínu stuðan það tveir. Nú að því að mér finnst við ekki hafa verið nógu duglegir að nýta droppinn í comms aspektið og mér langar að gera það eins og þetta skiptir kannski að trufla ekki leikmennina. Ég ætla að fara í liði sem hefur minnsta áhyggjur eins og og það er 1/8 IQ sem hérna á miðjunni. Það eru eins og engin lið að díla við þau en þeir eru bara að halda í kringu sig. Þannig að ég held að við ætlum að droppinn á 1/8 IQ sem eru hérna þá langar mig að segja. Þeir eru næst neðstur í niðri, þannig að sjáumst þar eftir nokkrar. What up, gang? What up, gang? Símon, ertu hræddur? Er ég? Hræddur? Ég er skíthræddur. Ok, en þú ekki? Gaur, ég er alveg megin illa við svona aðtekli, sko. Grabbi? Ég hef aldrei verið að hræddur. Er þetta ekki Enoch? Nei, Enoch, Jesúsi. Embrek. Enoch, ég sagði ekki Enoch. Það verður að sprengja Þeir eru að skemma bílinn okkar, hvað er að frétta hérna? Gangi við strákar, við ætlum að hætta truflingur. Það verður að drepa mig!
Sæli, sæli. Það heyrist svo hátt í þessu. Við keyra Hvað hana. segir þið? Æ, Varstu að koma hérna með við glemdum að púla þetta hana. Kallaði Embrek. En á þessu Ég tannari. er ekki betur, varstu týndur? Jæja. Já, einmitt sagði það, og þetta eru hérna rísistrákarnir. Hérna útsendingin í Counter-Strike, ekki endilega rísistrákar, bara útsendingi þar, við vinnum með þeim þar. Snildarteimi, þeir eru að taka þáttinn til gamans, var það upprunalega, en svo bara gekk þeir vel og þannig að skemmtilegt að sjá þá áframhaldi. En ég vissi að þetta væri strákur sem að taki vel í það að við myndum droppina á komsöðum, eins og heyrðist. Gaman af þeim, en greiði bíllinn er sprunginn. Það er einu sem ég tók frá þessu komsi. Og allir eru í góðu skapi. Við höldum áfram. Hvar er bíllinn? Já, hann er hann. Var hann eitthvað sprengtur? Já, það tekið bæði dekkin. Andskotinn maður. Herru, það ekki bara tekið bara eitt dekki, það tekið varadekki líka. Hann er fallinn hérna greið. Blöður og brengleginn. Það ætti að líka vera í contender í baráttunum, myndi ég segja. Bara hérna út frá sigri og nokkrum killum. Já, ég reyndar að skoða það líka áðan, bara út frá því, sko. En svo það. Sko, ég held að fari svolítið mikið líka eftir niðurstöðunum núna, en já, skulum klárlega hafa þá í huga. En við getum bara giska og ég held að við náum ekki að sjá loka niðurstöðuna í kvöldi, en halda áfram að refresha þarna, en sem komið hefur ekkert uppfærst. Þannig að sem betur verið þetta bara hálfgerður æfingarleikur, segja það ekki, en fyrir deildina sem að hefst í lok ágúst, byrjun septembers, en það verður eina móti og undan þar, verður hálfgert æfingamót, skrimmót 17. ágúst, þannig að það er næsta sem þið munum fá af okkur PUBG eftir leikinn hér í kvöld, þannig að skrifið niður þá dagsetningu. Not So Agent hér á flegi ferð á 2 bílum, það er Omni sem er að skjóta þá, en sýnist þeir fá að komast í burtu. Team Ice afsakið að skjóta á Not So Agent boys. Ok, dræfing hérna hjá liðunum núna í mappinu og einhvern svona bíl og hætta, einhvern fara að deyja. Mikið eisvægt, við höfum að taka móti ykkur liðum hérna, en Þeir eru að skjóta aðeins núna á 1-8. Það eru komnir með eitthvað bardagar þar á milli, en enn sem komið eru þeir bara að kýtla hvort annað með þessum kúlum. Það er engin skaði sem er að fara að gera fætina ykkur. Þetta, hvað segir þau? Köllum bara vonið Já, bara IQ, já. Það stefnir allavega í það, 1 IQ. Það er einu sem konsistentínan er. Consistently improving. 1 skrif í einu. En frumbitar hérna með hæðina. Hringurinn færist norðar og það er næstlega ekki Blue sem eru með svona flottasta heilbrigðasta svæðið. Ásamt 3 öðrum liðum, þannig að IQ þurfa að koma sér upp í þetta svæði og loka hring. Næstlega Game Blue, þeir færa sig aðeins fyrir ofan upp í miðju, taka sér alltaf miður hring þegar þeir geta. Þeir eru mjög duglegir að vera, og þetta er eitthvað sem við sjáum hjá Next Level Gaming Blue og Red, þeir eru alls ekki að taka sér tíma á að taka map-control. Þú veist, bara leiðu að fá hugmyndum hvar er best að vera, eða best fyrir þá að vera, þeir fara ángað strax, þeir eru ekkert að sitja á því. Og ef það er lið fyrir þeim, þá bara er það fyrir þeim, þá til eru búin að þurrka það út. Já, eins og, já, geggja að sjá þetta, þú veist, þeir eru ekki vafa, er lið búin að taka þetta svæðið ekki, þá bara tökum við það af þeim. Þetta eru hræðarnar sem maður sér þá fara með í hvern einasta leik. Hvað er hann að sjá þennan gæja? Það er reyndar góða spurningin. Hann er með eitthvað foliage off hérna, sko. Hann er ekki með jafn gott texture og hérna á tölvunum okkar, keyrandi monster hérna á tölvunni, sko.
Það einhver færri laufblöð. Það geta að verið gappa á þann þar sem hann sást betur í hann, en sáum ekki nákvæmlega þegar nokkið gerist. Það bara hannig. Vill ekki segja það, en þú sagði það. Já. Hér ég ekkert að fela hluti. Ég stórefa það greið að það hefur verið gesið þarna. Með línu tók ekki skotið strax. Án löngu komin í burtu, en þrúðnir hérna á fleyferð og í Nick Cage fanclub er allavega fram með þeim. Þeir taka skotin á þá, það er ekki verið að hika það. Þeir geta líka spreyð og eiga nóg á kúlum, mikill skaði, en eiginlega meiri skaði á tilbaka. Býttu, hver er núna að skjóta það? Þetta er eitthvað lengst í burtu. Hot drop. Exicon er líka fellur og vodkalóðir. Nick Cage fanclub hérna. Lenda illa í þessu umsatræði sínu. Og nú fara að liða þetta út hægri einu vinstri. Það er komið 16 mínútur og menn fara að deyja. Já, það er bara skotu öll. Það er verið að reyna allt núna, sko. Og sjá hérna hring, heyrðu, veistu, Double Agent gæti núna, Agent 000 afsakið gæti núna verið með betri stöðuna út af því að þeir eru með toppinn á þessu fjalli. Þeir þurfa eiginlega bara að passa baki á sig þar. 3-4 eru í bakinu á hlandblett hins vegar. Hlandblettur hins vegar í vondamáli mögulega. Úlfur mögulega ítist inn í þennan valkvæða líka. Og nú er hlandblettur að finna fyrir pressunni. 3-4 eru hérna að keyra niður brekkuna að þeim og Lummi með fína stöður í flaggi. Tekur einn leikmann með grensunni og þá er einn maður saman. Það er Úlfur sem er að koma hérna á hliðarlínni. Það er næsta sem væntanlega 3-4 að taka við. Og þessi blúsunni er alveg döðudómur hérna fyrir Darkanian og þeir eru döðir. Já, og hérna kemur slæðandi bíll niður. Manstu rafmagnsbíllinn í Rondó sem að fórnast á storm? Það var geggjað, maður. Hvað var það hérna? Vistu þú veist? Það var ein besta klippa sem ég séð, sko. Vá bara, þetta gaf mér déjà vu þar. En áfram gakk, Semmari verður sennilega ressaður. Kókapó sem að segja hann, svo lengi sem að kemur ekki burning bíll í áttina þeim. Þetta er alltaf spurning, er Úlfur að pússa eitthvað, eru þið bara fastar hann á niðri? Þeir eru svolítið á sko, tíma núna líka. Það er farið að pressast á þá. Við með hættunarleikjana fyrir framjá 3-4 og Not So Agent og er núna komið í opið geðaðum og hann er bara hlutið. Nei, ha? Ég veit ekki. En ég trúi ekki. Þetta actually virkaði. En hvað eru 3-4? 3-4 núna komið á næsta. Gamingana með eitthvað rosalega grensu hinum inn á mappinu. Því líkir Úlfar. Já, 3-4, það er rétt. Þeir eru komnir inn í þetta. Hérna alveg í bakinu. Taka Not So Agent bara og þurrkaðu út. En þar kemur 3-4 og eru núna að fara að taka upp leifana. En Úlfar átum hann og út eftir upp. Já, Semmari, virka vel. Hvað er síðasti Úlfurinn? Hann er fallinn. Það er Semmari hérna með algjör stemmara puss neglu. Hversu fitting að 3-4 koma hérna og sækja hægsta mappkontróli á mappinu? Það er 3-4. Þeir eru með núna toppinn á það sem eftir er á þessum rík. 10 lið eftir ennþá er að tala það er magnað, við erum í phase 4 að fara yfir í phase 5 núna og þá þrengist hann enn norðar meira segja, getur verið að 3-4 segja með fína stöðu í þessum ring held ég, ennþá svona nokkurn veginn á toppinum af fjallinu og með báðar hliðarnar eða eins og er, hot drop ennþá með hlutaverði og þeir eru verið að segja Slúðarestiðinn núna að díla við það sem eftir er af IQ gifta ég afsakið einu leikmann eftir þetta fyrir greiðir IQ-un en þeir falla hér með og eru dottnir úr mótinu það sem eftir er því
Nú trúðalestin með 3 leikmenn eftir hjá sér. Já, og eru Ice hérna að taka á móti Omni. Omni þurfa að færa sér inn í hring ásamt Ice. Og Nestlé Game Red og hvað er þetta? Hraunbítur með dömpum 1 eftir. Já. Er hann hliðin á þeim. Hann hefur rosa mikið bara ekki að gera neitt nema að samla sér stigum í sæti. Og Nestlé Game þurfa líka svo með þess að færa sér inn og Nestlé Game Blue er þar að taka móti þeim sem smá svona hliðaverðir. Ice, fyrsta liði sem Omni byrjar að gera til að komast yfir á næsta svæði. Það verður aðeins meira líf í Omni heldur á móti Ice og Ice eru því þar alveg styrkar út, ekki mjög mörg kill hérna hjá Ice. Þó þeir eru svona ágætur strákar en í kvöld. Það verður leikið grátt hjá þeim. Omni taka á skarðu og hann komast inn í hring og það eru 3-4 á toppnum að reyna að skjóta það niður og þeir fara beint í áttina af þeim. Þetta fíla ég. Omni alltaf er að taka af þeim map-controlið þeir að reyna að fara að sveigja sér eitthvað annað, búa að skjóta það frá vinstri línunni. Það veit að það er ekki option, þannig að þetta bara beint í gegn og vona að besta að fá eitthvað annað map-control því að það er ekki mikið annað í boði, strákar. Þeir reyna á Nestlé Game Blue. Oh my god, Demantur tekur sensinn, hann er farin að hot fire hérna og það er maður beint fyrir ofan hann. Hann spottaði með þess að kominn inn í húsið og tekur á móti leikmanni, klárar hann líka, hleypur síðan út, lætur ekki skjóta sér baki, hleypur hinum með við. Oh my god, Demantur er ekki svo hættulega hlut, en hann er bara svo oft í þessari stöðu að ég trúi ekki að hann er bara vanur þessu. Ein neit, kúkuð, hendur beint upp í loft, gerur hún eitthvað skaða? Ekki mikið þarna sem hún getur gert. How the hell lendur hún Jelly hinum megin við? Hann er í hurðarkantinum. Demantur er komin á aðra hæð núna. Gott að foka búar, playa stæli hérna. Hann er kláraður. Og Jotti tekur, Jotti næra haldið lifandi. Demantur. Það er Nestlé Game Red, Sinnig segir hún þetta. Eitthvað tasty hérna eða maður. Nei, afsakið. Vitlaust Nestlé Gaming, það er rétt. Omni. Þetta er eitthvað sem við viljum eftir skúrlækka núna. Sinnig. Lítið eftir að tjóta. Heitur þessu flashback inn? Nei. Mikið ofar. Nei, ok. Þú veist það betur. Kemst í hýlið, semnaði hægt og rólega að bakka bara í gullstöðu. Vá, þessi hringur er eiginlega bara Nestlé Gaming Red og Blue núna að fæta er eiginlega bara hægt og rólega að þeir eru uppteknir. Þeir eru alltaf uppteknir. Já, Brjánsi og félagar í 3-5-4 eru hérna að ná góðri stöðu og geta að fara að sjá hérna hennar barndabráðum og þá eru Nestlé Gaming Red ekki góðri stöðu utan fyrir húsið og þar byrjar að Semar að teka fyrsta skoti og Semar eru alveg að deyja. Semar hættir og fyrir bara eitthvað annað. Við erum konum með 4 leiki inn á 2 núna í gegn og það af þeim 4 leikjum stendur Omni efstir með 65, Nestlé Gaming Blue og Red þar á eftir með 47, 45, Nick Cage síðan með 43. En mind you, það vantar einn rangelleikinn þarna inn þannig að þetta er ekki alveg staðan 100% en hægt að segja... Nei, það er Red eða ekki? Sko, hægt að, manni ekki nákvæmlega núna, en ætlaði að segja basically að Omni, Omni eru núna löngu dottnir út. Það var Demantur sem var síðastu leikmæður fyrir Omni þarna, Omni og svo kom hann á eftir honum. Þeir eru dottir út, fá ekki mikið placement stig hérna ef einhver. Held ég ekki verið kill heldur. Nestlé Game Blue eru hérna að negla niður 2 í Red og ekki vænust að það sem eru leikmæður eftirstandi en Jotti dett niður hjá Nestlé Game Red hinum einn þá. Syntax er einn eftirstandi, klárar að tjóta þannig að það er einn á móti einum. 3-5-4 eru hérna með hot drop í siktinu og byrja að taka skarið. Brekkan upp á móti hérna 3-5-4 og hot drop þurfa að gera eitthvað skemmtilegt til að ná þeim. Það er góð. Tekur 50% af Kokabú. Og það næsta gressa er nánast nú. Ekki mikið eftir hérna. Nær líklegast að heila sig aftur upp. Nú
Þeir pressa 3-4 með alla sína fjóruleikmenn lifandi. Og Nestlef Gaming Red eru þurrkar út af Blue. Jellyfish næra að halda sér lifandi og einn það eftir á Blue. Ára grúðalestin byrjar að plata sér í barðan á 3-5-4 fyrir að finna fyrir þeim. Þrjásut aftur niður og þetta núna orðið bara 4 í hot drop sem eru flesti menn lifandi og annars eru 3-5-4 með 1 leikmann niðri, annars 3 uppi. Og þetta bara Jellyfish í Nestlef Gaming Blue. Stemmari. Ákveðin stemmari að vera þarna, en veit nú ekki hvort að myndi vilja vera í hans stöðu, en ég endurtek af þessum 4 leikjum sem eru búinir að vera skráðir á 2, þá vantar 1. Manstu hver vann síðasta leik? Langar að segja Nestlef Gaming Red, sko. Var það ekki? Þá eru þeir á toppnum núna, held ég, örugglega, og það að þeir séu ennþá í leik, þá held ég að Omni séu Stemmar fengu alveg eitthvað stík í senstu leik líka. Nei, hérna, Omni segi. Sko, Nestlef Gaming Blue eru samt núna í umræðinni. Hvað þeim að vera kills á sér? Þetta ruglar mig mjög mikið. Herri, nóðum það, komast að því á eftir leik 6 kill hérna hjá 3-5-4 og nú bara 1 leikmaður eftir eða hvað ressaður upp Kókapú. Algjör byggla ef þetta er virkilega tæp sigur og þetta verður allt í heng. Enginn mun þá vinna 2 í kvöld. Það er bara það. Þetta getur verið mögulega eitt af tæpustu úrslitum sem við höfum séð hérna. Við höfum séð 1 stig á milli. Já, samt svona, já, across the board, ég veit hvað að minna. Já. Jafnara í rauninni. Anyone's game. Og það er rosalega fínt hérna. Oh my god! Vá, hvað það hefði getað lett á Jelly. Hvað? Ég veit ekki ennþá hvað gerðist. Hérna dottnir út og Hot Drop eru ennþá með 4 leikmenn uppi. Jellyfish fær hérna að fara frítt kill á móti sér. 10 kills hérna á trúðlestinni, vel gert hjá þeim. Helviti svona stimpla sér vel inn hérna með seinustu leiki. Og voru eingöngu með 5 kills eftir 4 leiki. Vita cirka hvar Jellyfish en ekki alveg. Ekki alveg, nei, rétt hjá þér. Og svona með við miðar hann, ekki alveg miðar rétt að stað. Þeir eru ennþá svo uppteknir af Jellyfish að hægt og rólega eru Hot Drop að sækja sér sigurinn. 4 leikmann eftir þeim og nú þurfa þeir bara að díla við 1 leikmann úr sikkur liðinu eins og Spurning hvort að Ressi kemur upp hjá trúðlestinni. Eru ekki langt frá því held ég. En það verið að skjóta á þá tilbaka. Hann að deyja hratt, Garrigu döður. Hann búinn að danast 2-3 áður. Væntanlega, hann fjall mjög hratt niður. Eru Hot Drop að sækja sigur? Þá myndi ég alveg sér í vondum málum með sikkur meir menn liði. Já. Hann 8 HP og ekkert. Hot Drop búinn að sækja sér sigur? Eða getur Svato... Þetta er ansið líklegt hérna fyrir Hot Drop og Svato tappi þar bara... Já, hann þarf að draga eitthvað úr hattinum og eitthvað klikkað en hann tekur rosa mikið dæmis hérna frá grensu. Hot Drop eru hérna út allt, þetta er allt sem búið fyrir trúðalestina en 10 kills þrátt fyrir það, mjög vel gert. En Hot Drop hérna koma, við tölum á hann, við vorum ekki búin að sjá mikið úr hann en þeir taka hérna loksins sigur í blá lokin, sína þeir eru ennþá contender. Og það eru Hot Drops. Þannig að who would have thought? Trúðalestin með 10 kills hérna, ok, það er til líka. En Ágúst, það er komin uppfærsla. 5 möpp eru komin í hús og ennþá stóðu Omni með 77 stig. Nestlef Gaming Red. Kills í þessum leik? Nei, það er nefnilega málið. Ég held, við gætum reiknað þetta núna. Gætum það? Við gætum gert það. Bara ef ég fæ að sjá aftur hérna.
Við gætum líka beðið í smá stund og komum staðið eftir smá stund. En þetta er tæpur sigur mögulega hjá Omni. Það er ekki ennþá komið í ljós, en fáum það eftir smá stund. What a game, segi ég bara. Já, þetta er bara mjög líklegur við sigur hérna hjá Omni. National Game Red eru alveg on the board, en já, þeir þurfa að fá Já, þeir þurfa að fá 20 stig til að ná þeim, held ég. Endurtek aftur það sem ég sagði í byrjun, hvað liðin eru eða sílingið er orðið jafnt. Og þú sagði það líka bara núna í lokin. Það er ekkert lið búin að vinna 2 sinnum í kvöld. Og það fór þannig út alla 6 leikina. Fyrsti leikur, Next Level Gaming Blue. Svo vorum við Agent 000, Nick Cage Fan Club, Omni, Next Level Gaming Red og núna Hot Drop. Þannig að það er skemmtilega þegar að sjá akkurat þetta, að það eru fleiri en 2, 3, 4, 5 lið sem að geta unnið þessi mót. Þannig að hægt og rólega býð ég bara spenntur eftir deildinni og ég held að verði aðeins meiri svona keppnis, hvað maður að segja, keppnisumhverfi heldur en hefur verið. Ekki að segja að hafi ekki verið neitt fyrir, en bara vegna þess að nú stefnum við í deildina. Og við stefnum á að gera þetta miklu stærra bæði fyrir leikmenn, áhorfendur sem og bara við viljum að þetta sé stærra. Við viljum að þetta sé flottari mót, lítur betur út fyrir alla og þannig að já, það er eitthvað til að hlakka til. En sumarfrí þangað til, þannig að meðan við fáum uppfærslu á niðurstöðunni hér í kvöld og hver vann síðasta mótið, að þá, já, þurfum við bara aðeins að hinga. GTV fyrir að taka okkur upp, við erum með nýtt aðgengi á þeim og deildin verður frábær því þeirra höndum með okkur og mótorstjórn auðvitað. Og eins og segja, það er bara því stærra plattform þetta er, því betra og stærri vinningar meira í húfi. Þá verður nokkra meira spenna í þessu þegar líka fólk er að setja kannski aðeins meira metnað í þetta og meiri tíma. Það er bara meira umstök gerir þetta meira spennandi. Jafnvel bara, ég ætla bara að henda því út núna þó að enginn hafi beðið mig um það, en ef að þú hefur áhuga að hjálpa okkur á einhvern veg, hvort sem það sé styrkt eða bara vera með í útsendingu, að lýsa ef þú hefur reynslu af einhverju af þessu eða langar að prófa, þá endilega ekki hika við að heyra í okkur. Við erum alltaf að leita við að stækka teymið bara upp á þægindi fyrir alla og svona, þannig að en input og allt annað, það er líka bara vel þegið. En nú ætli hljóti ekki skorið að fara að koma inn. Það er spurning hvort að við lentum í smá viðsynum með 2 í kvöld, en síðasta mappið var það fljótt að uppfæra sig að ég trúi ekki einu öðru en að við förum að sjá niðurstöðunar eftir smá stund. En já, 70... Það er svoleiðis. Omni með 84, ennþá. Það var uppfærast. Það var 70 og núna er 84. Já, nei, ég meina ennþá. Ég trú ekki að þeir hafi unnið. Hvað munar miklu segið þið? Það er ekki búið uppfærast yfir mér. 75 á NLG Red og 62 á NLG Blue. Já, þetta er eiginlega alveg 15 stiga næstu, 10 stiga munur sem er Já, ok. Að vinna hjá þeim í Omni. Omni, Demantur heldur við erum búin að tala svo oft við Gregi kallið maður. Loksins þegar það er annar lið en Demantur í það og Demantur komin í það lið. Það er bara Omni, hvar er Omni? Má við sjá. Vantar aðstoð. Stormur. Eigum við kannski að spyrja á snöggast? Já, gera það. Við erum með 80 stig. Sæli boys. Hamingju með sigurinn. Thank you. Þeir eru on the spot sko, þeir eru live núna. Já, nammi. Af hverju pick upp Demant? Hvað? Hann er babe. Er hann bara babe? Hann er babe. Ok, Demantur, af hverju fórst þú yfir? Mér langar eiginlega bara að prófa eitthvað nýtt, en... Er þetta annar hlutir að vinahópi eitthvað svoleiðis, eða... Nei. Það er bara að prófa eitthvað nýtt, eins og segir. Sko. Já, látum að standa bara þannig. Já, og pluss það, hvað eru leikir ef þú hefur ekki bíf á móti andstæðingunum? Ég veit ekki, það er bara, ég spila, við vinnum, þetta er easy, sko. Er það málið? Er það bara formulan? Já. Pick upp Demant og þá verður þið óbrjótalegir. Var ekki að djóka þið hitt ykkur fyrir. Nei, ég er það. Ég var að raka kills. Þú varst að raka kills.
Þetta var... Já. Þú ert með Ég flest sé það á serverinu. Player stats. Það er á litli stormur maður, litli jöfisins gaurinn, sko. Það var rosalega klössana þegar voru 4 lið eftir í ringinum og nærða klössana í endan á móti Arrow. Gekkja. Já. Það er beautiful, beautiful. Það var skemmtilegt að fylgjast með. Svo ég ætlaði kannski bara að spyrja svona, því að þið vitið að við erum að fara í smá sumarfrí núna. Smá sumarfrí. Hvað á maður að búast við þegar við sjáum ykkur aftur í ágúst? Við væntanlega sjáum ykkur þá. Það sama. Með það sama bara. Sama gamla sigurinn, WW. Við erum með, þetta verður væntanlega... Sko, ok, hvað búist þið kannski við frá öðrum liðum? Svona án þess að búist þið við meiri samkeppni? Við sögðum það samt í kvöld og þið getið ekki neitað því, en við erum búin að tala um það að sílingi er svolítið búið að jafnast út. Það eru fleiri lið sem að geta sigrað í kvöld og sýndu það var ekkert lið sem vann tvisvar í kvöld. Já, mér finnst bara fallegt að eins og Agent Girl. Já, akkurat. Já, til komu þeir sterkir maður. Akkurat. Einmitt, maður getur ekki annað en verið bara fegin að þetta er deildin sem við förum yfir í næst, hvort sem að þessi andstæðingarnir ykkar eða ekki, að það sé svona jafnari keppni yfir allt. Já, mætti vera aðeins jafnari, maður verður þreyttur á að vera alltaf bestur, sko. Ég segi, ég vissi að ég geti ekki tekið þess að samræði við þig eðlilega og þú myndir alltaf Það eru strákar. Ég segi bara GG's fyrir mótið í kvöld og bara til hamingju aftur með sigurinn og hlökkum til að sjá okkur í ágúst eða september, byrju september. Takk fyrir það, takk fyrir okkur. Já, takk. Ísa og Tommys. Alright, þar að við það held að það sé bara lokin á kvöldinu í kvöld og þeir eru sigurnir í kvöld, fá Dominos pizzu og sigurnir í síðustu seríunni eða síðasta þætti af seríu 2 ágúst. Og hvað heitir næsta sería? Næsta sería heitir Dauðadómsserían. Dauðadómsserían, þið heyrðu það hér fyrst, ef að Game TV leyfir það, þá er það bara official. Við sjáumst allavega þá eftir sumarið, ekki fara langt en guðanabænum fáið ykkur sólaður að verði sveitt og komið að spila í Game TV því að það er aldrei stopp á okkur. Peace! Bye bye! Peace out!